Ya pu bai pu zong lu lo. Mi he kun ka. Live. Na live sang te ko. Na live maw? Live, live. Okay. Na live nak mi link na van thla maw? Okay. Okay. Ma cang te. Sorry. Kha keimah nih bia ka thawk lak ka thawk ko lai maw? Kha tuzan a kan ngaimi hna, tuzan tuzing a kan ngaimi hna, kan miphun hawi hna. Ka hawi le ka aw nan thei maw? Kan thei ko. Okay. Nan aw kha miu lem hlah u, hitin bia kan i ruah hna lai. Okay. I atu i kan van tar bantuk in khan le keimah ka Facebook account ah ka van thlah live ka van thlah nain zapi in hawi le he discussion bantuk in tuah kan timi a si caah khan pei ah keimah ka ka live lawng khan a sinpi lo caah hika hin Zoom in kan van tuahmi si. Atu kan tuah dingmi hi analyze a si. Tuan ah keimah pumpak in ka rak tuah bal. I atu ka tuah kan tuah ṭhan dingmi cu hawi le he hin analysis kan tuah. Hi analysis kan tuah tikah khan zeidah a hman, zeidah a palh, zeidah a dik, zeidah a dik lo timi kha mipi nih biachahnak, mipi nih hmuhfiannak nan ngeih khawhnak hnga ding caah kan tuahmi si. Hi kan tuah zawn ah hin hika i atu a van ṭhumi kan hawile hi zoh hna u law Sangling a minung zong an si lo i CDF Halkha a minung zong an si lo. Freely in a tuahmi kan si. Cucaah cun bias um lo ding in depend on what they are making decision khi anmah nih decision an tuahmi kongkau ah zeitindah kan hmuh timi kha kan i ceih dingmi khi si. Cu zawn ahcun mipi nih zeidah a cang timi zohchih in khan decision kan tuahmi an tuahmi kongkau ah mipi nih fiang tein nan hmuh khawhnak hnga ding caah kannih cu analyze a tuahmi kan si ti kha a pakhatnak bik ah theihter hna kan in duh hna. I hika zawn ah keimah nih host zong kan um lo. Keimah tu nih ka van hruai lai i bia based on kan tuah duh hnawhchanmi te kha ka van chim hnu ah hika han ka hawile he hin an hmuh ning an ruah ning kha an van chim cio lai kan van chim cio lai khitin bia kan i ruah lai ti khi si. A pakhatnak ah kan theih cia bantukin CDF Halkha nih Sangling CDF Halkha chungin GS nih Sangling cungah kutthlaknak a tuah timi kha zapi nih kan theih. Cu kong he pehtlai in keimah nih analyze ka van tuah cangmi ah minung pakhat nih kutthlaknak a si lo zia kha a pum cung i thil a cangmi le database in kan hmuh nawng kong kha analyze ka van tuah cang. I atu cu kong he pehtlai in thil a van chuak chommi le CDF Halkha biaceihnak lei nih an kalpimi kong he pehtlai in analyze kan van tuah ṭhan dingmi a si tikah cu kan tuah ciami zong kha van zoh chih kan hau. Oi. Cucaah cun kha kong he pehtlai in khan kan van kalpi lai caah atu i thawngpang kan hmuh hmasat bikmi le atu i kan hmuh liomi le thil sining kha keimah nih tlawm tein ka van chim lai. Sangling a thihnak kong cu tunai ka chim bantukin kan thei cang i CDF Halkha hmunpi ah thah a tong. A thattu cu Zacung Lian si ti khi si. Sinain an thahnak kong he pehtlai in a hnu a hmai a siar lei he kuan a lut. Cu tikah minung pakhat nih thahnak a si lo zia kha analyze ka tuah cang. Cu kong he pehtlai in nihin ni ah CDF Hakha nih mithi a simi Sangling a chung le kha an auh hna i bia ceih dingah khi biaceihnak hmun ah an chuahter hna. An chuahter hna tikah CDF Halkha CDF nih Halkha CDF biaceih zung nih an i lakmi cu atu lio an i tlaihmi cu Pohmah Leiseku an ti i cu Pohmah Leiseku ahcun a miapitu nih hmanmi mipi nih hmanmi pehtlaihnak cenan sizah telecommunication kong he pehtlai in khakha bantuk kha hrawhnak chahnak le mah pumpak hmannak kong he pehtlai in sualphawtnak ti khi si. Hika hin Van Van Zong nih khan cu upadi ti cu van langhter te lo te. Cu in cun taza an cuai. Ah taza an cuainak mi ah i khi dan sualphawt khawhnak mi an timi cu ṭe ah tasekkhon, poma ṭe ah tasekkhon, kaci ṭe ah thih dan pek khawh si ti si. Kaci hnih ah rianhrang le khi thong dan pek khawh si ti si. Ka nge zong um rih khi ti khin um rih i a chet pahnih lawng pon ah ka tuah. I hi zawn te ah hin hi zawn te ah hin zei ruang ah dah Sangling a thih hnu i CDF Halkha nih statement an chuahmi ah khan Sangling a thihnak kong cu CDF Halkha kan hawl a ṭheh caah cu hawl a ṭhehmi cu GS nih va ṭheh hlah tiah a ti i a va thlauhnak kong he pehtlai in an buai caah khan kut a luan sual i thah a tong ti kha statement a si. Sinain atu i bia an ceihnak ah cu kong he cun um ti loin cu kong cu si ti loin phundang pi in pohmah leiseku i settuai pohmah in Sangling mithi pa kha bia an ceih ai. I hi pohmah hi khoika an dah rat ti kan zoh tikah hi pohmah hi CNF nih dothlennak a tuahmi CNA Halkha oh, sorry CNA ralkap hna sual an tuahnak hnga lo dah an sual vei dantatnak hnga ding caah tuahmi pohmah rak si ai kha kan van van nih lak a langter pohmah te ya te se kum pidan asin dan ti si dantat khawhnak mi pakhat deuh te kha van langter ta pohmah se khung kha van le se ku kha van langter la pohmah le se ku a timi cu zei khi mipi nih i pehtlaihnak a simi အများပြည်သူအသုံးပြုသောကြေးနန်းတယ်လီဖုန်းစာတိုက်စသည့်လူထုဆက်သွယ်ရေးဆိုင်ရာအာလူထုဆက်သွယ်ရေးဆိုင်ရာအာဆိုင်ရာများကိုအကြောင်းမဲ့ဖျက်ဆီးခြင်းပိတ်ပင်ခြင်းမတရားအသုံးပြုခြင်းရယူခြင်းမပြုလုပ်ရတခေစီမိပီဟေအာပေးလိုက်မီမိပီနိမှန်မီ telecommunication vialte kha ah sullam ngei lo ruang ngei lo in kham cun ningcang lo hman le khi hman ding a si lo ti kha si. Cu kong he pehtlai na tuah sual ahcun timi dantatnak ah i pi hmuh ah cu lun cawng thin sia si yin to a kha ti. Hi tuah lo ding timi ah na tuah sual i na sualnak a langh a si cun a pakhatnak ah thidan a pahnihnak ah hi upadi nih a a suaimi ngaihthiamnak dan he aa pehtlaimi pidan kha dantatnak kha na in lai ti kha van van na van langhtermi a pakhatnak deuh kha van langhter. I cu in cun a van i pehmi pohmah te ah tese khun nih dantatnak a dot dot in an ṭhenmi ah gaci tit ahcun thih dan pek khawh a si ti. Thihdan ah pahnih um e ti. Gaci tik kaci a ti ṭhanmi cu thihdan he aa khi aa khi pek a phu ko tiah an timi. A pahnihnak ah thihdan he thihdan he aa aa pehtlaimi in dan peknak kong ti khi si. Cun pohman gaci hnit ah a timi cu rianhrang le thongdan ti si. I hi kan a sin pahnih in an ṭhen ṭhan i rianhrang le thongdan ah a sin paruk in kan ṭhen ṭhan an ti. Cu ahcun thongdan le rianhrang in kum khat, thongdan le rianhrang in thlaruk, thongdan le rianhrang in thlathum le thongdan le rianhrang thlakhat le rianhrang in thlathum le cu thongdan thlathum tiah an ṭhen. Cu pinah pungmah tungah khi hreng ṭhen in dan peknak ti khi si. I hihi hi atu ah mithi pa Sang Ling dantatnak le a sual phawtnak caah CDF Halkha nih an hmanmi pohmah a si. Hi pohmah hi khoika in dah rat kan ti kan hlat tikah hihi CNF nih Chin miphun dothlennak caah a tuahmi CNF nih CNA ralkap hna i sual an tuah sual ah mipi he pehtlai in sual an tuah sual caah tiah dantatnak i hmanmi upadi pakhat si. Cu upadi cu CDF Halkha nih copy an tuah i hihi an hman. I kan theih tawk ahcun hi upadi hi a ṭhing si. Hi a ṭhing hi atu CNF CNA nih khan vei ah an remh ṭhanmi zong a um ti kha kan theih i hi hi tu hi a ṭhing si. Hi ning in hin atu lio ah Halkha CDF Halkha nih mithi pa Sangling a thihnak pin ah khin dantat ding in bia an ceihmi si. Cu zawn ah pakhat langhter kan duh rihmi cu hi ti dantat ding in an tuah lawng khi si loin hi biaceihnak ah hin chungkhat le nau hna hi an ti. Kha mithi pa Sangling a kong kan ceih lai. A nu le pa le a chungkhat rak ngai u. Bia kan ceih lai, nanmah lei in chimnak nawl nan ngei lo. A bia kan ceihmi rak ngai u tiah an au hna tiah kan theih. Kha hi zawn ah thil pakhat um i Sangling thihnak kong cu kan theih dih. A thi timi kan theih. A thihnak kong meithal in kah a tong ti kan theih dih. Generally in. Cun a thihnak kha an hmunpi ah a si ti kan theih dih. Pathumnak ah anmah nih ca an chuahmi statement release an tuahmi bak in khan hmunpi nih a ngeihmi hall ṭhehnak caah khan amah nawl in a ṭheh caah CS nih GS nih a va thlauh i bia an i el i meithal kah tong ti kha si. Atu ah bia an ceih tikah cu he aa pehtlai lomi pi Telecommunication Act in a PP P2 he pehtlaihnak communication setui sanya pohmah in an ti pinah khin hi po hi upadi hi kan zoh ṭhan tikah hi upadi hi khoika in dah rat ti cun ralkap cung i dantatnak upadi si. Cu zawn te ah point out ka tuah duh rihmi pakhat ummi cu Sangling meithal a kaptu le Sangling dantatnak ca dingah warrant kan kan putter an timi Zacung Lian kha si. Zacung Lian kha kan zoh ṭhan tikah ralkap si lo CDF Halkha i party he ralkap he a tlaitu a lui hi hmu si. Cun ralkap upadi cu ralkap CUC cho nih CS nih order a chuahmi in asilole law enforcement in in kal duh si cun C, Halkha, CDF Halkha nih an ngeihmi law enforcement mi palik nih action an lak ding si. Proceed an tuah ding si. Cucaah cun atu upadi hi ralkap upadi si. Process an tuahmi kha a tuahtu kha party he ralkap he a tlaitu a ṭhuaiṭhuai a duan yi hmu si. Cun statement an chuahnak ah party he ralkap he C Halkha CDF Halkha nih ngeihmi hall a ṭheh caah ti khi si. Taza an cuainak mi le atu i bia an ceihnak mi a ruak hei ti ko si lo ti phundang in a ruak nak hmanh in a thlan bia an ceihnak ah a thla bia an ceihnak ah sit upadi in an ceih hoi. Cu sit upadi zong cu CNF ta i copy kha rak si. Cu CNF ta an copy zong cu atu ah CNF nih an thar chuahmi pakhat um i cu an thar chuahmi si lo a ṭhingpi kha rak si ti. Tikah hi zawn ah hin khuaruah ding tampi um. Cucaah cun cu a chet pahnih dan an bia an ceihnak kong siseh, an ceihnak mi paoh mei an hman mi kong siseh, cun an ceihnak a ningcang kong ah siseh, hi kan ka hawi le he nih biahalnak nan ruahnak van i ceih tuah usih. Na van chim le ke ve ah ka khuaruah ke a har ke phundang ka ruahnak leng khin zeitindah khi ka thinlung khi van um ngai. Zeiruang ti cun thil a dikmi hi a fiangmi hi kan miphun nih a langh hau ti khin ka van hmuh i atu ah biaceih nak kha kan nih CDF Hakha ah dih seh an timi si zong ah cun anmah CDF Hakha nih tuan lio i biachahnak an tuahmi zong ah statement an chuahmi zong ah zacung Sangling thihnak kong ah an chuahmi kong si zong ah atu ten i tibantuk bia an ceihnak kong kan van ruat tikah hin ka khuaruahhar ngaimi cu Zacung Lian nih hin Sangling a thihnak ah hin kuan hma hi a tam ial le a kuan hma zong hi ai dang cio ti seng. Le ka van ruahmi cu upeng hika hin a sa kho ti ka ruahmi cu Zacung Lian hi le Sangling hi chungkhar neih niam zong an si, salawh cingla zong an si tikah hin Zacung Lian hi an nih in anih in an nih khi kei cu ka ruahmi si. Le Zacung Lian nih hin thil hi meithal zong hi puah taktak loin amah kut in Zacung Lian kut in Sangling hi thi loin midang kut in thi i Zacung Lian tu hi anih in nih bantuk khin kei nih cun ka hmuh ning si le hlan lio kong deuh khan a hram a thok deuh khan ka van fian nak deuh mu le makha si tikah hin kei cu mi hi biatak tein thil a dik chu a hau atu na van ti bantukin thil Chin ah Chinram ah cozah kan ngei cang fawn hoi leng. Cu cozah i CNF CNA nih biaceihnak si loin an phung le lam ṭhingtu i lak riangrang mang i CNF CNA i an phung le lam i biaceih hoi zong cu zei bantuk dah a si hnga timi khi atu tan ah hin anmah le mah kanmah le mah ci an an nawn nok ko lo ma hlam ka ti luttong hel lo lusul hel lo veilok bantuk khi mu asam Sin sa bia ah ka van khat ta lai te na van pe chi ding ah te an thanak e a thihnak e statement ah hol a the an ti atu bia an ceihnak ah telecommunication si te mipi he pehtlainak e mah pumpak hman lo ding le mipi pehtlainak simi hrawhralnak na tuah sual ahcun timi dantatnak upadi a hlun CNF CNA nih an ngeimi kha an hman i cun cun bia an ceih. Sangling a thihnak i statement ahcun kan hol amah nawl in a ṭheh caah ti khi si. Kha mah ka zawn point out ka van tuahmi te kha van fian chih in khan van chim chih ṭhan tuan hmanh. Lam khat tikah khin ka ruahmi cu hi i thah le lainawnnak tiangtiang in kan miphun ah mah bantuk a um bal lomi mah bantuk thahnawnnak van ummi hi kei cu khattelek ah kan miphun anmah le mah khi kan zo kan lang khi si ko ru dah tin kan ruah. Hling lak i sambur lak i zei bantuk buri hna ke i si law hling bur lak ah lut i si law khi bantuk a chuak kho lomi dirhmun khi kan lo a van lo ngai dirhmun khi ka hmu le a ve ah mi tiang kha keimah nih ka van pon auh chungmi khi si la a fiang mi cu Sangling thah nawnnak kong ah hin kuanfang he pahnih pathum um tikah hi kuan hi ai dang dih fawn i Zacung Lian lawng nih hin amah lawng si ahcun zeitindah si khawh ning si kuan ai dang fawn meithal le pei zathlei neih khawh party chung i ralkap ralbawi zong si lomi meithal zeitindah an tlaih ai tlaih khawh ning si Masite mipi ah van fian ding keimah zong ka khuaruahharmi ma cu cu si cun CNF CNA i an phung le lam anmah biaceihnak via hei zulh duh fawn ṭung lo anmah biaceih via hei duh fawn ṭung lo kanmah CDF Hakha nih bia ceih seh law kanmah local ten ti mi a dang bantuk an phunghram kha biaceihnak a va lak fawn hei ti ma kha kha ka khuaruahhar ngai mi si ma kha pahnih kha point out in keimah nih khi ka ka lung a ka tuai ngai mi mu a ka van lak duh hna mi le ka hawi le dang hna nih chim van duh ve sula. Van Van, Pu Siang, Elvis, kia Pu Kip. Atu i point out ka tuahmi zawn ah khan discussion nan tuah dingmi Van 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 nih a van tuahmi zawn ah khan teh discussion tabo in nan nan hmuh ning. Pu Siang seh hmasa ta. Ok, siseh. Ah, si. Atu zan hi ruah ciammam tein ti zong ti khawh si, ruah lo pi in ti zong ti khawh si. A pahnih kha mipi nan pom ning kha ka cohlan. Zeitin nan ti zongah tuzan dirhmun ah hin biachim ka duhmi cu atu ah kawi peng a si ah kawi van a si ah atu a van chimmi te ah khan zei bantuk in dah Sangling kha a dirhmun ah tazan cu a thih hnu te ko si a thlarau a thlarau ka ti hnga maw a thla khi va um mi si Thlarau lo kha ca si thla ko te. tazan cu Si. kha kha a si i Cucaah cun van chim ka duhmi cu zei ruang ah dah Pu Siang Bik hi atu caan ah hika ṭhut nan ti hnga? Sang Ling an hring ka hmu lo, Za Cung Lian an hring ka hmu lo, Hakha CDF hi an hring in ka hmu hna lo, ke ten te te an ka hmu ve lai lo, online cung kan hmu lai. Asinain Chin ram ah Chin miphun nih dothlennak kan tuahnak ah atu lio te hi kan miphun caah dothlennak dik thliar tein kan kal a hau kan ti lio ah zei bantuk dah ai hrolh timi cu kan hmuh ning le kan zumh ning kan chim hau i atu bantuk zan ah dai ziar te kan thu ko si ahcun kanmah kha sual ṭanh kan si hnga. Cucaah cun atu ka chim laimi hi mi zei aiawh khuami aiawh si lo saling chungkhar aiawh si lo an ka fial mi si lo asinain kan miphun kong ah rian a ṭuanmi le a cawl a cangmi ka si ve caah ka hmuh ning ka zumh ning le thil um dan hitining kan si ahcun zeidah kan cang kho timi cu ka chim a hau. Cucaah cun keimah hi ngaingai te cun Hakha kong hi pehtlai i a peng a tlang i kan i kilveng lai te cun ka nu hi Hakha sit si ka pu in tuak ahcun Chuncung ka si. Nain Thantlang ka pa hi Sicang ah ka pa a chuak Mualkai ah ka chuak i Khuading Thantlang peng ka si ka ti hnga. Hakha le Thantlang ka si. A peng na tlang ah kei cu ka chim zungzal ka buai bal lo. Cun a dik le dik lo kong ah khan a dik lomi ahcun ka nu si ah ka pa si ṭanh kai tim lo i a dikmi si ahcun ralhrang man khi dik hna selaw ka ṭanh ko lai. Kha ka dirhmun si caah cun tuzan hi ka hmuhning tawite ka chim lai. A pakhatnak atu ah upadi pohmah kong vialte ka chim ti lo bia sau. Zeicahdah zeidah ka chim duh ti cun a pakhatnak ah mi pakhat kha an kut cungah a um ko cangmi a thih hnu ah tazacuai timi hi kha vialte an hmuh an chuahmi kha zeidah an thah ti lai te dan le cu khai a ngah kho thong thlak kho timi kha a thlarau maw an thlak lai maw a angki maw a bawngbi maw a diary maw thong an thlak ti lai pakhatnak an thah cang zei ruang ah dah mipi sinah a sual a palh ti an hngalh ko ahcun Sangling pakhat kha meithal ai tlaih lo. Meithal ai kenmi M4 hmanh ai kenmi minung nih ralkap hmanh a auchoh ko komi Oila cun DS tiang dirhmun an GS minung nih ai uti aming a chuah dih komi minung kha zei ruang dah an a thih hnu ah atu bantuk in ca an chuah timi tu cu kan ruah a hau. Cucaah cun pahnihnak ah ka van si set. A pahnihnak ah kan theih ning ah kan mit na hmu lo kha cu fiang kan chim hau. Asinain kan theih ning ah kaam lo nih a ruak ni ah kan ti lai cu te a ruak humh ni ah hi kong he pehpar in chungkhar nih or khuami nih nan lung a tlin lo si ahcun sisi ah kan ti lai Chin khong sila hihin nan kalpi khawh ko timi kha a hmurka bang a chim i van chim ahcun a aw a record zong kha a tang hi kan ti lai te. A si ko mi kha zei ruang ah dah atu bantuk ni rul khua caan ah Sangling he case kong he pehtlai in kanmah hi a dih donghnak biaceihtu kan si. Hi kong he pehpar in khoika hmanh nih hi case he a kong he an ceih kho ti lo kan ti lai cu te. Chinland Council te ko seh ralhrang tu kan ral an si rih tikah khan chim um lo. Chinland Council nih an ceih kho lo. Kanmah a donghnak kan si an ti rih. An bia kha kha an let rih maw? Cun pahnihnak an ti rihmi cu hi kahdohnak ah Sangling nih thil a tuahmi vialte kan chim. A thih hnu chim a si caah mi zeihmanh nih kan proof kho lo. Sangling nih a chim kho ti lo. Ai phisin kho tu ding le ah hi a si lo dawh ti a chimtu ding minung a thih cang caah mah kha cu pakhatnak ah lih a si kan ti khawh. A Te thih pusiang na hnuah bia lak te ama cu van tan ta tuah ning lo te a pawinak mi pakhat cu mah a chimtu hna account kha account deuh lawng te an si. Ta cu nang nangmah le keimah siang bik peng salai peng hlawn ceu bantukin khan chim hna seh lo te. A pasal hi cu a dik bak kan ti khawh khi si a thih hnu zong ah. Sanan an tuahmi kha account deuh bak in Sangling a ṭhatnak a chim pungsan le a hnu ah a thangchiatnak hei ti bantuk Sangling a sualnak hei ti bantuk nu a duh hei ti bantuk tlangval pi nih nu a duhnak kong zong cu ti ceihphai awk a va tlak lo tuk nain kha bantuk ah khong deuh in an tuah tikah khan kha bantuk kha ruah a tam ngaingai tikah mah zawn zong cu van thur chih tuah lo ti kha. Siseh i ralkap timi hi hriamnam tlai an si i ralkap ti cu CDF hi ka cu ralkap puitling ah ka pom lo caah ralkap ka tlai lo te. an min ning te khan hei si ko seh law. I atu dirhmun caan ah Sangling kha a ruak zong a thu dih cang i a sam zong a tlong dih cang hnu ah kha vialte case an khinhmi kha mipi nih cun keimah zong nan a ngai cun ka chim lo hmanh ah nan fiang ko lai. Asinain zei ruang dah mah hi phun hi atu caan te hin kan van kherhlai duh ti si cun zei ruang dah kan van kherhlai duh ti si cun Chin miphun atu kan dirhmun lio piah atu bantukin a thurhnawmmi tuahsernak hi a um tinak hnga lo le a um ciami zong hi a dih dong kan zulh dawi nak hnga ka van chim duhmi si tu ah Salai Peng nih a van chimmi zawn ah khan acu kha kha aa duh cucu bantuk kha a si an ti asinain ya a nun lio ti a thong ceih khawh a si ko mi kha a thih hnu ah hi vialte thil an chuahpi ti si cun kha mipi hna Sangling kan hring theih a si bal lo. A khua zong hi a thih hnu cio lawng am hawng tlang a si cu khi ka theih mi si. Nang ke cu a dik mi kha ka duh caah hihi ka chim. Thih hnu ah Lai phung ah thi chin arbawm thlai timi khi nek neih in an tuah mi hna si cu. Ka chim duhmi cu zeitluk na fah. Cucaah cun atu dirhmun ah Sangling hi zei bantuk a sual a palh cuti khati dah an theih khawh chung hmanh ṭial hna sehlaw rak sual ko hmanh sehlaw a thi hnu ah an chuahpimi hi a chuahpitu hi an palh ti khawh a si. A ruang cu a thih hlan ah kong ceih khawh dih a si komi Samson tluk zong a ṭhawng lo i vawlei cungah black belt zong a si lo i power ngeipi zong a si lo i a tak ro te um lio ah an tlaih khawh komi a nun ah an lak riangmang hi vialte an khimmi kong ah hin aho pumpak an sual an sual lo ti hna khin kan miphun chung dothlennak a tuahmi phu nih mah hi bantuk thinlung put kan ngeihmi tu hi cu kan thlau a hau i mipi dihlak nih kan zuan hnawh hna i ziah hi cu a dik ning in kan kalpi hau ti kha kan aupi hau. Cucaah cun atu ah kan ka hawi zong an chim duh lai caah ka van tenh duh rihmi cu Chinland Council ai timi zong nihin ni caan ah hin Pu pakhat kha a thi cangmi cu a thi ko le a thi vawlei lam chan timi kan pipu nih an i tlaih bantukin a thimi cu an thi cang ko le nungmi tu hi a sual a palh zongah dir thawk ko sih timi thinlung put zong kha kan miphun cu a um nak hnga lo kha ka duhmi si. A ruang cu atu bantuk hi a kal rih si ahcun chim ko ning atu caan ah ai pehtlai lo nain khualhrin tlang ah a cangmi thahnawnnak zong kha a ra te lai, a ra te lai, a dih rih lo. Pahnih si cang lai. Atu pakhat lawng kan chim rih maw? Cucaah cun atu lio caan i kan tonmi kongah mipi nih kan ka kan i cip i kan daih ko si si ahcun or Chinland Council pi nih kan hmuh hrek hruk ko nain kan min kan i chinh si ahcun kan mit kan i chinh si ahcun mah hi phu hi mah hi Chinland Council pi hi mipi nih kan in bochan ngam ti hna lai maw? Cun a supporter zong nih teh atu bantukin lungtlin lomi paoh thahnawnnak hi zalong tein khon kan pek ko hna mi hi Chin miphun ca dothlennak ca do an tla ko maw? Hi kan ruat u pahnihnak. Cun a pathumnak ah atu bantuk te a kal a si ahcun pakhat a kal i khuarin tlang ah pakhat pet cang a ra chuahmah rih lai aho nih dah phisin lai mah hi bantuk a si si ahcun a ngaingai ti cun Chinram hi dothlengtu hna nih ukpenmi hruaimi si loin damiah bu pakhat nih hruaimi ṭih a nung taktakmi ukpennak ahohmanh i chawh ngam ti lonak ramleng minung hmanh hi tlung siuh law annih peng ah annih tang ah cun kan tlung ngam hnga maw timi dirhmun tiangin ṭih a nungmi khua kan i chuah lai. Cucaah cun atu dirhmun i Sangling kong ah hin annih an palh an hmaan an zeiti si loin chungkhar nih a thimi hna chung nih an lung a tlin ning ding tein Chinram ah a sang bik tiangin biaceihnak kan neihnak ah a phak ni ning kha a kal ning cu si. Kha an phakter duh lo i a block tu phu paoh cu CNA zong nih kham seh, mi zei phu zong nih kham seh. Hihi cu dihter ko a timi phu paohpaoh kha cu zumh awk a tlak lomi kan doh cuahmahmi Kawl ralhrang thinlung put a kengmi le ṭih a nung taktakmi hmailei ah Chinram a kan hrawktu dih ding dirhmun thinlung put a si caah mi zei phu an si kan cohlang lo ka cohlang lo i mipi zong nih an cohlang hngai lo. Cucaah cun atu Saling thihnak kongah hi case hi atu an chim ning te taza an cuai ning te a dih sisi i a that tu kan ti tikah hei ti ko sih law an kut in a thi ko caah a kha hmanh an hmuh cutin khatin a thah ruangah taza kan cuai i Hakha Council nih taza kan cuai i kum za thong tlak ding kan ti. Cu bantuk a dan kan chiah ti man chim hlan i a thi ciami a ruh ro hman vawlei chung a phum cangmi minung te dan bantukin pathum pali double pek timi cu ti vawlei cung phung zong um lo. Cucun hi kong ahcun kan mipi vialte mi zei peng tlang ti um lo biadik le thil dik kan miphun caah a herh ca kan chim. Ka chim cia ka nu Hakha khuachung ka pa Thantlang peng. Cucun zei bantuk si zongah phun le peng le tlang ten ahcun thir ngai in ka va lo nain biadik a hmaanmi kan miphun hmaan kan kalnak ding ca kan zulh dingmi lam kha dik thliar te kan kal khawhnak hnga ding ca cun hi case Hakha CDF in a dih si ahcun ṭih a nung tukmi dothlennak a tuahtu phu tiah kan mipi nih kan cohlan lawng si loin dothlennak hmanh si loin dami a bu ti hmanh ah auh khawhmi dirhmun ah an can lai caah Hakha CDF nih atu bantuk an thil tuahmi hi an thlen i an thlen nawn lo i atu ning an kalpi ko si ahcun ṭih a nung bikmi phu ah kal ngam lomi phu an cang ti lai timi ti kha kan chim ta ka duh tampi ka lawm. Na chim duhnak ah atu ning pungsan kal cun we are above the law. Kan nih cu upadi kan si upadi cungah kan ṭhu timi le the weapon is the law. Hriamnam cu upadi si timi bantuk ah aa chuahmi kha kan phan cang ti kha point out na van tuah duhmi a si ti ka hmuh. Cun in atu nai kan chim bantukin a thimi ruhro tazacuai timi le cu tazacuainak ah statement ah a dang, a thihnak kong ah a dang, tazacuainak kong ah a dang ti a van kal tikah khan hi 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 Kawl nih kho ya ta cha sia ya ta lue an ti i tuknak ah a dang, hma a hmuhnak aa dangmi biaceihnak phun ah a kal ti kha point out nih a van sawhmi si. Hi kong he pehtlai in US rampi zongah ralkap rianṭuannak ah a ṭuan vemi hika in Elvis Sang bia ka van hal tuah lai. An biaceih ning kong kha tu kha upadi an ṭanmi kha ka van chim cang. Cun in Sangling kha a thi cang. Cun in a thih cang lawng hmanh si loin biaceih dingmi ah kut a thlatu biaceih si loin le a thihnak kong kha van kherhlai si loin a thimi pa kha van ceih a si tikah ralkap ningdan in an ceih fawn. Hi cu kong he pehtlai in ralkap phung ah le thil sining ah na hmuh ning kha van vai van, van kan share ve tuah. Ota nan chim nan chimmi ka vun ngai le khuaruahhar ngai si ma he. Ve ka lungchuk te chuak kai bi cu ma thi hnu ti dai pek hna kha si le kan ralkap TV ruak thlanak ah hmun voi tam ngai cu ka an thlan tlak lio khin ka phan bal ve le mu. Tin na duhnak ah na kal kho cang timi khi phoisia um ti lo na duhnak na kal kho cang ti le ani hi cu rak kir ṭhan ti ban ti hnga te na kal Na ṭhan kal kho rih lo bia kan in ceih ta lai ti an hren ti ko. Kalter kalter kan timi kha kan ti pa rak kir ṭhan dan kan i tat ta la ti hrawng hna khi lo ter khuaruahhar ngai si. Si. Yeah, vun hal mi chungah khan cun Vei UCMJ in tilem ah kong hi tampi cu ka thei lo nain uh, vei free a fair mi mu a te a te te okay sullam ngei mi thleidannak ngei lo tein law upadi hmai ah dir in khiami khi cu upat awk si ko natein a can hnu ma bantuk pawl va si tak si ahcun mu sullam um lo ngai in ka hmuh dan cu si. Hi mah kong hi a va hmaan tak si ahcun rem zong a hau i hmailei ah mah bantuk mah bantuk in a kal si cun hmailei hmailei ah duh paoh ho paoh kha atu ning in tuah i hnu ah mah tin mah ti khan atu bantuk in ai phi sin ṭhan ding khi hmailei ca zong ah a ṭha lo i kan lehkhan sual a kal sual si cun kan dothlennak pi hi minung kan si bantukin i hmuh thiam lo caan cun thinhan caan cun lungfim lo caan te hna tampi le mu excuse ka ti lama ningcang lo i dan i tannak ah cang sual ding khi phan um timi khi ruah dan cu si. E ka lawm. Hi zawn ah thil phun hnih ummi cu ti point out van tuah ka duhmi cu a pakhatnak ah statement an chuah ning le thawngpang kan theih ning ahcun Za Cung Lian nih self emotional te amah i a thinhunnak in a kutthlak timi kha an langhter dih. Sinain atu i bia a van langmi i vei pohmah an hmanmi le biaceihnak kong i an aumi hna kan zoh tikah Za Cung Lian nih a tuahmi khi si ti loin CDF Halkha nawlngeitu nih Sangling kha sual dantatnak ah a chuak ai. Cui aa dannak pahnih cu kan theihmi le a thihnak ahcun Za Cung Lian nih individual in pumpak in thinhunnak in a thah rua tiah kan rak theih. Na atu biaceihnak ahcun ralkap dan in CDF Halkha timi dothlennak a bu pakhat nih kalpimi dan in sual dantatnak, sual phawtnak Pu Siang i a van chimmi zawn ah na vei a ruhro dan an tat a ruhro taza an cuai. Vi Elvis nih a van chim dan ah na thlarau kha kal rih hlah seh, rak kir ṭhan ta bia kan in ceih ta lai ti khe bantuk in a rat tikah Sangling a thihnak hi Kawl nih paheli an ti khi biathup biathuk aa thupmi a thukmi phun tampi he aa nonnok cangmi lai nonnak phunkhat ah a chuah ai. Atu i thil kal ning ah statement le thong kan theih ning ah Za Cung Lian i thah. Biaceihnak ah CDF Halkha nih ralkap dan a buar ca ralkap dan in atu hi bia kan khiak lai taza kan cuai lai. A pathumnak ah Halkha CDF cu Chinram dothlennak ca le Union of Burma i ralhrang dohnak ca dirhmi support by the people by from the people from the people to by the by the people to the people in a kalmi mipi in mipi ah a kalmi dothlennak a si ti kan ruahmi ah atu cu khatin si ti loin above the law in khi biachahnak le biaceihnak cun Chinram pumpi hriamtlaitu hna alliance or organize a ummi hna biachahnak zong kha si ti loin le biaruahṭinak le biaceihnak zong si ti loin a fak deuh in kan chim si cun mi pakhat nih nuhrin covo le amah i pumpak i a ngeihmi Pathian nih a ser chihmi a covo tinconak le i i zalonpinak kha um ti loin hihi na caah rikhiahmi hihi na caah sualphawtnak timi pungsan in a kalmi a si tikah cu nih a langhtermi cu hi biachahnak le hi biachahnak tuah aa timmi hna bu nih we are above the law. Kannih cu law a cungah kan um. We are everything. Kannih cu zeizong vialte kan si. Mithi zong bia kan ceih kho. A thlarau zong kan tlaih khawh. Kan duhmi paohpaoh kha bia ah a chuak i a dikmi ah kan ser timi kalpi ning pungsan he khin a chuak cang ai. Cu lawng hmanh si loin mithi pa nih a ngeihmi a thilri lakah a diary kan hngalh cio bantukin Sangling cu Ne U Taw Hlan Yi in Halkha mino hruaitu pakhat in le dothlennak hruaitu pakhat in le Brigadier vei ah General BG in Vice President in a kal i khi ralram ah commanding officer in a kalmi pakhat suffering suffer a tuahtu pakhat kan rak hngalhmi i a biapi tukmi a diary kha an tlaih rih i an an i chiah i cu a diary in sual kawlnak ding caah kan in pe kho rih hna lo timi tiang kha um tikah hi kong he pehtlai in pukip na hmuh ning te Sangling kong si lo CDF Halkha sorry Zacung Lian kong si lo atu i point out kan tuahmi i biachahnak le thil a cangmi kong in na hmuhnak na view kha zalong tein pukip a si ah vanvan a si ah nan chim kho hnga maw? Eh, siseh, ka lawm pu peng. Ah, kei cu ah atu U Sang Ling he atu Pu Siang Cem phun khan mu pumpak cu kan i hmu lo a theih zong kan i theih a voi ah a theih cu kan i thei theih ti cu bantuk online kan ṭhu ti tawn hna le mu. Mah hi kong he tampi chim kai tim lo. Mah belte cu atu lio kan dothlennak i hi bantuk thil can lam tung cu kei cu ka rak ti pengmi kha si. Pumpak in a zumh zong kai zumh kho bak lo. Cun le kei cu kanmah pumpak in rak i chawnh zong ka ti pengmi ka si. Mi thattu pa an timi zong ka zum lo ka ti pengmi ka si. A ruang cu zei ruang kan ti si ahcun atu kan naupa Sangling he kan Chinmi chung kan Chinmi ko ko atu lio dothlennak lam tung ah hin cun minung kut pahnih kan neih bantukin mu kei cu kan cawk lei kut bak si ka timi si. A ruang cu zei ruang kan ti si ahcun kha cu nan theihmi sak tampi cu chim lo la. Keimah pumpak ka theih tawk si ah khan cun atu lio i kan ralkap nih an hmanmi zen le kuan a tawlreltu khi amah bak si. Cucun le amah nih a tawlrelmi chung zong hin tampi a lo tlaumi um la ti cu ka fiang. Nan fiang cio ko la le mu. Khakha cu um rih selaw kei cu atu lio ah hin cun CDF Hakha he kanmah Chinpi nih Chungpi nih cu kan bochan tak mi hna si cu mu. Hi ca hin kei cu kei ka duh ning ahcun kha cu pumpak hmuh ning sa ko le mu. Si si si. A zei huap khan chim si lo khan. Keimah nih ka duh ning ti ahcun kei cu kan sual sia khan cun kan sual kha kan i buan khan ti kha chim na cu ṭha ka ti. Mah belte cu atu dirhmun nih kan sual ti an i cohlan duh lo bak lo si ko ah hin cun atu bantuk hna i mithi pa hna taza an cuai bantuk pungsan hna an um si ah hin cun voi ah atu i biatir nan van chim miphun khan kan dothlennak lam tung cu ka lim hang nei bak ti lo ka ti. Keimah pumpak zong ka sa ko. Ti ko cun mu. Zeiruangah dothlennak le lentecelh bantuk si lo cu. A tak le ngai ti cun mu. Tluk in nunnak le thisen a liam cangmi a tangmi nih dingfel te pehzulh kan i zuam lo i voi ah zei kan ti la mah pumpak miaknak mah pumpak ṭhathnemnak lawng ti kan hlan si ahcun kha atu pu siang van chim cang kha zei zei ruang ah CDF Thantlang nih kan ton ve hoi cang timi cu pahnih si cang. Pathumnak hin ni zei nih la copy in tuah rih la a fiang thluahmah mi si. Si. Kha caah khan tuzan bantuk i ke cu aa bantuk i voi ah kan van ṭhut mi he mipi zong nih phundang ruat loin atu i a ṭhumi vialte hoi lokom kan si. Asinain belte in pumpak neihniam a hung ummi kan um hna lo. Mah kha mipi nan vang theih ding chim ka duhmi si. Dothlennak ah zeitin hlah kan dothlennak hi kan tei khawh lai, kan ral hi kan tei khawh hna la ti mah le sining cio in independent tein phu kan nei lo kan nih cu. Khati te khan zan fatin te kan i chawn hna. Kan ruahnak, kan lungum, kan dirhmun khati te khan bia ei ruahmi hna kan si le mipi zong nih ka hin van theu ti ka duhmi cu atu bantuk i dirhmun kan tonmi he a palhmi nih ka palh ti duhnak lungthin neih lo i a sualnak a thuh peng ko si ahcun kan dothlennak he kei cu keimah pumpak hmuh ning ka chim ve ko ca kan mu tukum chung tukum tukum chung hrawnghrang hmanh ah hin kum dongh han kan phan kho te lo timi te kha van chim ka duh peng kai lawm. Siseh kan lawm vei ah ka kan salai Ngun Ceu Cung na na ruahnak cun ka khan van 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 lian uk zong kha nan hmu ning te kha tunai kan chim ciami cungah khan comment bantuk in le discussion bantuk nan van kalpi kho lai maw? Vai Salai Ngun Ceu Cung nih khan van kalpi selaw cun hun cun van van zong van chim ṭhan selaw cun in kan Pu Van Ni Lian Salai Van Ni Lian zong nih van chim ṭhan lai tin bia kan i ruah hna lai mu bia ruah a si. Mipi nih kan hmuh ning an an theih khawh nak hnga ding ca le thil sining an hmuh khawh nak hnga ding ca si mu. Ok a tu hi gym gym ka tuah ka lawi bak sele a zelo hi kong hi a upeng nih hin a rak lut ve la discussion kan tuah la na hmuh ning maw ti tikah khan kei zong cu ruah lo pi khan ka rak join ve ka ti la cu le chim duhmi cu kei hi a ho ho hmanh hi kong ah hin a sensitive pah caah te kai ralring Ahohmanh kha mawhphurh in ahohmanh kha a dik ti bantuk kha ka chim duh lo. Chim zong ka chim phung si lo, ka rian zong si lo. Kei cu dothlennak ai pemi ral tei duhmi pa pakhat ka si. Natein hi dirhmun tu cu ka ruah ve tawnmi cu kan pa bik Chinram ahcun Hakha cu kan khualipi bik si. Cui CDF cu kan pa bik ti ko sih te olnak cun cu a phoih cung a cangmi cu ka ngaih chia ka lung cu nuam lo. Cu cu rual rual in zeidah chim duh rih ti ahcun CDF Hakha supporter an chairman te pawl Pu Siang Pu Siang Siangkung te pawl hna cu hawikom lawng te kan si ai daw tuk mi mu keimah he zong kuma caan ah kan seh tawn natein kan daw tuk kan chawn ka nau te ka u Siang ka ti ai daw tuk mi lawng te kan si ral tei duh bak mi lawng te kan si le cu dirhmun ah cu lio dirhmun ah Krawng ah thil a can tikah khan ka lung cu fak natein keimah he nih sorry keimah pumpak nih adjust just tuah awk ding nang na palh anih palh ti ding kha khi ka rian zong si lo i ka chim awk zong khin ka ruat lo. Natein tuni dirhmun cu thil kan theih dingah upeng nih khan sharing van tuah mi cu atu biaceihnak timi kha mu kan ini kan zohmi cu statement ka hmuh tikah Sangling cu Salai Sangling cu a aw lawng ka theih a mui lawng online lawng kan chawn kan hmu bal lo ho si ka thei lo za cung lian zong cucaah khuazei khuan si zong ka thei lo Hakha CDF an si lawng ka theih caah kha an van ton tikah Salai Sangling cu cu bantuk a si cu bantuk a si tiah Hakha CDF nih ka ti la cu statement an chuah ning ah khan anih cu Haw le theh ruangah GS Za Cung Lian nih a va tlangtlak ṭhat lo dingin cu tikah a kut in a bengh. A bengh ruangah khan GS nih khi a thinhan ruangah a kut a luan sual le a ka okay a thi ti khi si. I tuni hi upeng a van kan share ning ah khan cun upade pawl mu an van tuah ning khan cun teran an van pek ning cu ahcun a lauh cian ne kum cu zat cu bantuk cu bantuk paoh cu zat nih an van ti ning pawl kha ka khuruar ko ka lau ko khi zei keimah zong ruah ka thei lo bantuk cu zeidah si hnga zeidah an ruahnak kei nih cun kai hmio mi cu Hakha CDF cu kan pa bantuk an si ca ka biahram kir la dingthlu lairel tein Zacung Lian nih a thah an ti caah Zacung Lian a sual cun Zacung Lian zong herh teran an pek ko la. Oh, cucun Sangling ah sorry mak pakhat a sualmi kha step by step an kalpi la le a herh sil an man in cei ko Chinling khong sil hmanh ah ceih ding an pek te hna la ti khi keimah nih ka cuanh ning hna se. Le atu ahcun na van chim bantuk a dik ko si ahcun mu a dik le dik lo kha 100% ka thei lo. A dik ko a si ahcun ka bantuk tuahmi kha cu damia hmanh ah damia phu bak ka rel hna. Tia tu ci zong sala lo Hakha CDF kan ti hna lo maw? Biaceih tu kha bantuk thil khuakhang tu kan ti hna. Hakha CDF ralkap pawl kan dawt tuk hna. Nunak na bia te ah kan tan ta lai. Atu kan chimi hi Halkha CDF oh, ka, ka pe kan ti bak lo hi kan ti bak lo hi mu. Ka Hakha CDF kan dawt tuk hna. Kan piak ya. Ralkap pawl ngun cio cung ka si. Ṭawl han yai pe mi ka si. Kei cu ka biahram thok ah chim bantuk in Thi a ngamhmi ka ralkap pawl, kan ralkap pawl nan um. Kei cu nun ngamhmi ka si kei ti. Ka chawva ka neih chiat. Ka si khawh tawk tein bawmh kan zuam hna. Ka kha nun ngamhmi ka si ka tinak ka si. Cucu atu Hakha CDF kan ti hna lo. Nan hruaitu chungah khuakhang laireltu minung ka ti hna. A bantuk i atu ahcun Mataya tu ci timi Kawl holh cun Mataya tu ci. Taya tu ci cu Mataya tu ci. Ka ti hna la. Cucun supporting ka hawile pawl u siang siangkung te pawl zong mah hi nan zoh sawh ko si ahcun kei cu ka duh lo ka lungtling ti lo. Kan pa bik nih hi bantuk thurhnawmmi thil a tuah sual a si ahcun an nau le nih dot dot an i cawn la kal rih la kal rih la. Kan nu kan pa nih khin an ṭih tuk te hna la. Hmailei zei thil dah chuak rih la te cun tuk thlaphur thil an tuah thluahmah rih te la. Vawlei cung pumpi bak nih internet chan si tu cu IT chan kan hmuh cuahmah mi thil sining kan thei na cuahmah bu hmanh kha atu ah upeng chim dan cun anu le pa tiang an hren rih hna. Atu hi the final decision kan chiah ni si. Khoika hmanh a hu nan khan kho lo ko lo cu mu. Khoika hmanh ah appeal nan tuah kho lo mirang holh in mu appeal ngah ti lo. Khoika biaceih hmanh ah kanmah biaceihnak a donghnak hi nan chuahter sual cu nan cei la ti a si ti si. Kha mithat lainawng pa hmanh cutin a yi kan zut kan tuah ti hlan in a cu i sangling ka palh a tha ka ti lo hi tu hin ka thei lo cu sangling cu ka thei lo a palh a that nak chet na ka chim lo ke cu the law zei ka ti la na chim tawn ka mu rule of the law ta ko rule of the law te no one above above the law ti cu law cungah aho hmanh kai president zong cu thiam thiam Cucun pa bik dirhmun a dirmi Hakha CDF hruaitu a dang vialte atu ah upa cheukhat nih khua an khanmi nan dirpi ko nan cuanh ko a si ahcun kei cu no ngah lo ral bak kan si la kan doh bak hna la cucun Sangling nu le pa a chungkhat he Lai vawlei cung nehsawhnak bik nehsawhnak a sang bik cem singa tinga thi lonak an ton bu hmanh i van hemh man selo nan auh rih hna bia nan ceih rih cu hmanh ahcun a ruak mithat tu nan timi hmanh bia nan ceih na lo in a thimi pa kha bia nan ceih le sual nan va puh rih nan statement can chim cang ti nan statement ah phun dang bia nan ceih phun dang case Cucun personal in ka chim zong si a kam lo hna cu ka uar ngaimi minung rak si cu mu. Pasel bak paza bak ka tim si. Hna nih a ruak cung a chimmi kha ngaih ve cu zoom in phundang lawng te si. Cucaah cun hi thil hi a kan tuah vai vek cang. Mel nang pei kan i nih cang cu kan nak vai vek nak lawlaw si kan pah la nan ti bak a si si ahcun ke cu no kan zoh sawh na la lo. Ai lei zong atun dong la lo. Sporting nan sporting vialte ka hawi le kom vialte zong ral kan cang dih la ti kha. Ka duh lo nan zoh sawh na ding si lo. Hi ti nan donghter bak si ahcun no. Chinland Council zong nih na donghter awk si lo. Cozah pakhat kan si nan ti lo maw? Dik. Cuacun dohthlennak phu a tuahmi hi atu ngaingai ti hi ti kal ahcun ralhrang dawh kan mipi nih an bochan deuh cang la cu tu hin. Si. Ralhrang man nih mah bantuk thil a thah i a tuah timi hi ka thei rih lo dak kaw. Kawlram chung thah nawnnak a sang bak mi timi nga lawng pian tep hmuh timi khi a rak ummi mu Kawlram mi rum taktak mi chung kha rak thahnak hmanh kha mah bantuk hin a dong lo dak kaw. Hei chim duhmi cu kha Sangling kong hi tam tuk ka thei lo a rengh kong a sinung a dirhmun tu cu a tuanbia in ka theih ve. BG timi atu CS UC chau ralbawi bik dirhmun in vice president in a kai mu. A thih ni tiang ah hin Hakha CDF a chuah tak lo member pakhat si ko. Cucu Sangling kha keimah nih ka dawt ka ṭanh le ka dirhmun ah keimah amah le kam ka dir si loin nan thil tuah ning cu kei cu atu ka chim bantuk no rila Hakha CDF kan ti hna lo. Hakha CDF chungah nawl neitu ṭuanvo neitu hi thil a tuahtu kan zoh sawh na la lo. Nan nu ka ti lo atu nan mah cu mi zei nan vai rel bantuk kan lai chung asin ne sawm bia tuah hlah u. Si. Sangling ka zeihmanh si lo, zacung lian zong zeihmanh si lo bantuk kan ti na ti ruat lo. Nan tu cun nan ngam zat ka chawn u thaizing ah nan bu zat kan tong hala kan chim na. Ka hei chim duhmi cu kei cu Hakha si dep ka ti lo hi. Tawlreltu, khuakhangtu, laireltu, hruaitu, mataya tu ci pawl ka kan ti hna. Cu hlan vialte dai dep kum ko na tin. Natein atu zan ah thil kha paohmah vialte nan chuahpimi kha nan let sual a hmaan lo sual si ahcun hi ka chimmi vialte hi keimah palh sala ngaihthiam kan hal hna la. Pumpak bak kan chawnh hna la, ngaihthiam kan hal hna la. Natein a hmaanmi a si i hi dirhmun nan dir bak si ahcun an dotu hna Nan ral ka si ve bak la ti kha thei u. Cucun Chinland Council zong nih na zoh sawh a si ahcun kei cu Chinland Council zong hi ṭanh phu na si la lo ti tiang maw? Bantuk damiah phu. O damiah phu ti kha ka siap kan ti hna lo. Hruaitu damiah damiah khong song damiah khong song ri kha pawl kha nan zoh sawh rih i zeihmanh ṭuanvo nan lak ve lo si ahcun kei cu kanmah um tein kan um ve ko lak ti ko. Chim duhmi cu dothlennak zong hi kivung thang bia bantuk hlan ahcun zeihme kan tuah chan si kan chawva lam dih ko lo maw hi bantuk demi a phu cu dah kan dirkamh ti la timi kha tuzan ah first opinion si seh law nek ah khan ka van chim ṭhan te la her a si ahcun maw. Tunai chimmi tiah khan vei mah hi si tak ko si cun hmailei ah ralram ah nu le pa nih an fale an thih tikah khin ral kut in a thi taktak hnga hme maw ti tiang zumh lonak tiang hmanh khi chuak te kho men te. An lio i vei ah Shilelung hnu i a chuakmi ABSDF lio i phio tho tat hei ti bantuk le CNF tuanbia lak i hrawh khawh thlau khawh a si ti lomi phio tho tat bantuk kha ta ko. Si. Mah khakha ṭihnung ngaimi cu si. Hi kong he pehtlai in Vanvan kha comment siseh, hika group messenger siseh mah khakha Pu Van Ni Lian kha van zoh pa van rel pa te la ti a herh ning pawl na van langter pa te lai. A vei ah hika han Van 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 Lian Uk kha bia kan hal rih lo e. A ruahnak na ruahnak kha na van share kho ve hnga maw Van? Kei cu ka ruahnak cun umnang kan i cang cun i lo hau i sualnak tuah cu sualnak cu sualnak cu tuah lo hau cang i mat ti bantuk cu ana mai min ka ruah te ka ruah ko he tampi chim ding ka ngei lo. Si ani makhakha makhakha tu cu a an vai an kar hlan cu si sinatein he zawn te ah han a alang ngai mi le a zoh aa dawh lo taktak mi cu tunai an van chim cia bantuk in khan CDF Halkha khi Chin dothlennak caah kan bochan taktak mi pakhat a si. Cun in hi thihlonak kong zongah thanawnnak kong zongah an statement tal khi cu hei zoh deuh hna selaw cu statement ahcun vai rian pekmi CS nih rian kong in a thlauhnak ah kut i thlaknak in nunnak a liam khi si. Sinain biaceihnak ahcun khakha sawi ti lo. Amyapi tu sang ya adong biu to set tui yi pohmah ti si. I cu pohmah zong cu CNF nih dothlennak miphun dothlennak a tuahnak ah hi miphun dothlennak a tuahmi CNA ralkap nih thil sual an tuahnak hnga lo caah ding ah le thil sual a tuahmi kha a sual man dantatnak hnga ding caah a ruak si lo maw a sual lio a nung in tlaihmi dantatnak hnga ding caah sual biaceihnak hnga ding caah rak sermi phung a si. Cu zong cu phung hi chan tiluan he aa kalh tiah an rak remh cangmi a um i cu remh cangmi cu hman loin a ṭhingmi kha an lak riangmang i an lak pinah a thimi thah a tongmi sangling a ruhro Pu Siang a bia kan tlan si cun Pu Elvis a bia kan hman si cun a thlarau kha bia an ceih sual dan an tat. Okay, cu ti si ahcun zia Sangling hi zei ruang dah thih? Halkha CDF upadi a chupho ruangah maw asilole dohthlennak Chin miphun kan dohthlennak Union of Burma level in 2021st Spring Revolution dohthlennak phung a buar ruangah maw sual dantatnak an pek? Ni kha ruah ding um ngai. Asinain an dantatnak pek ning ah siseh, thil a cangmi kong ah siseh, Kawl nih uh, kho ya ta cha, sha ya ta lue an ti. Thil a cangmi ah a dang, hma aa nehmi ah a dang pin a kal. Tikah hi nih hin thil a langhter ngaimi cu Sangling a thihmi hi an statement ning in thinhan sual le cun uh, anmah nih arrest warrant an timi khi tlaih misual pakhat tlaih khih khawhnak hnga ding caah sual phawtnak catlap in va tlaihmi kha si ti loin khi mipi he aa pehtlaimi sual thurhnawmhnak bak kha a tuah i thah a si pinah a thlarau le a ruhro tiang kha dan kan tat rih lai ti he khin aa lo cang ti khi atu thil a kal ning ah a lang. Cucaah cun hi dirhmun nih hin thil a kalpi khomi cu kan dothlennak ah hin minung hohmanh a tlamtlingmi kan um lo. Halkha CDF chung CDF Halkha chung in siseh, CNA chung in siseh, CDF Zophei chung in siseh, CDF Senthang chung in siseh, ZZLMS chung siseh, mu CDF Thantlang chung in siseh, minung a tling lomi kan si tikah mah le dothlennak phu cio nih chiahmi zulh ding phu dan a pah sual a si ahcun a pah sualnak cungah thihnak dan pek hnu ah maw taza cuainak hi a va chuah te hnga. Asilo cun cu a palh ti a hmutu hna nih anmah le serem ningin we are above the law timi pungsan in maw a kal kun hnga? Cu lawng hmanh si loin cu bantukin khi zeitin ti lai a ingtuarmi hna chungkhat tiang kha ngai u nan fanu nan fapa nih hihi a rak tuah i hi ti dirhmun a si pinah hin hihi bia kan ceih hi kan bia ceihnak hin nan lonh kho lo hi pinah hin khawika hmanh ah appeal nan tuah kho ti lo ayu nan khan kho ti lo kanmah kan chimmi pin lei ah timi pungsan in kal dawh kan si tikah hi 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 from the people to the people mipi in mipi ah dothlennak a simi dothlennak he kan i lo ti maw timi kha ruah ding a um ngai cang. Pinah kan theihmi le statement ningin Zacung Lian nih kut a thlak i nunnak a liam tiah kan theihmi Sangling thihnak hi Zacung Lian si ti lo. CDF Halkha hruaitu luban atu i hi bantukin decision tuah a timhtu hna, biaceihnak a kalpitu hna i tuahsernak in khi CDF Halkha pi a bupi tiang umnak neh le ṭuanvo ngeihter phun in mi pakhat cungah dantatnak kha a kalmi a lo cang ti kha bia a kal ning ah a lang. Cu kong he pehtlai in hikan Salai Van Ni Lian group messenger ah siseh comment ah siseh cun nangmah na hmuh ning kha van kan share ṭhan ve tuah. Ve ah kan comment ka van zoh pah le nan min kha tam pah le nan ve ah biadik biahmaan kha hika hin i ruahṭi khi van ruahṭi khi si zeiti ti e lak ding zong kha si lo cucaah cun comment ah hi tin nan ṭial len nak kha cun zoom link ka van chiah lai e mah kha khan hika muihmai lang tein A ṭha tuk. Mah kha kha Si. tuchan ah a ṭha cemmi si comment i khi pa palak hei ti hrawnghrang nu le pa min sak lo mi mu official min si lo mi kan ti la cu pa palak hei ti lungpi hei ti lungpi hei ti na minung min zong si lo cu na min taktak kha na thei si lo lungpi na ti si lo na duh bak lo cu khi nan min khi ṭawn ṭanok chom lawng te khin mi khi na comment nan duh chung na comment mi kha namah le namah khin nan hleng le ani hnu khin namah lila zok ki va ruat lo nan mang zok chia la ve a ni chuak zong khi si cucaah cun patling patling ka si kei zong biachim biadik hi ka chuahpi ding si khattelei kam zong zoh loin khattelei kam zong zoh loin biadik tu hi ka chuahpi lan ti sia cun zoom link ka chiah lai e van hmet le van lut le na muihmai te kha van hmu na seh law na nu le na pa nih ṭha tein pastor te nih biaknak min na sak ning te khan na min na ṭial lai ka hin na muihmai na lang lai le Pathian nih an ser ning te na muihmai te khan mipi nih biadik na chimmi kha na zoom hna seh na chim hna seh chim seh chim law na zoom hna seh timi kha van chim ka duh cun ah cu lo i comment i duh paoh ṭial kha cu vei ah a si deuh lo zei ah kan ti si ahcun kha bantuk cu salin bawl chim si cu puat tang sang hlik an ti le puat tang sang A dang dang zong kha yeah hei min um ko mi zong kha chikhat ruahnak chim nan duh si ahcun hei pot ve te law ṭha ko a ṭha hnga lo ba hei ve hei chim ve hna selaw. Si si Zoom kha van on ko in mu discussion si ca hi ri ka khiah mi um bak lo van lang ko hna seh kan chim lai hi tin ni hmaiton in i lang kha tha chinchin. Mui lang in chim ahcun kan i lawm chinchin la. Si. Chim ve hna seh ruang cu kei hna hi atu ah hin khi van ṭhut ciammam i van chimmi khi si loin hi kan kan cio nih hin discussion kan tuah la cu cun na hmuh ning te maw cu bantuk cu thil ti ka theih ca hin na hmuh ning te rak chim ve ti le cu hlan ah zeitik hmanh ah ka nau Sangling kan nau le Sangling le ka nau le Zacung Lian te hi an lo nak thil sual khuasual an tuahnak kong ah hin zeitik hmanh ka kha zong kho lo comment chia zong ka tial bal lo dai chim zong kai tim lo kei ka hngah mi tu cu thil dik cang seh kap hnih nu le pa cungah maw dik mi seh la kan Chin dothlennak zong hnursuang hlah seh Hakha CDF zong thawng rih seh an tuahnak kong ah hin zeitik hmanh ka kha zong kho lo comment chia zong ka tial bal lo dai chim zong kai tim lo ya ti um kei ka hngah mi tu cu thil dik cang seh kong hi hlah pahnih ai ai thuat lo eh A thuat lo a thuat lo tha ko. Tha ko te. Oh cu si ahcun atu kan ṭhut mi zong hi ruah lo piin upeng ning kha nang som ke hna ci gym ka tuah in ka lawi bak khua zong ka khor rih lo. Le ka chim tikah hin kha mipi Hakha CDF supporter pawl nih a huat zong nan ka huat ko na tein huat tlak cu ka si lo dok ko Hakha CDF kan ti bak hna lo. Hakha CDF nih nan tuah nan vei si loin Hakha CDF cu upatmi pa can na dirmi a ṭhawn zong CDF hna lak a ṭhawng cemmi nan si. Cucun nan sporting chairman pawl he cun ai kommi kan si cu. Ka si kho tawk ka te thi lonak an ton caan zong ah khin khi chim tlak lo ti zong khi kha ka nau le ngaihchiatpinak bulhnak ca ti zong hi ka tuah balmi si. Hakha CDF cu tlangkau zong ka chim balmi cu uar an um miu paw tan an tuan ca hin hihi cawl ding si ti zong ka ti bal hna. Dothlennak thok kan a cheu CDF cu an thok kan an ṭhawng ngai te an hnu cu an der dih. Hakha cu tu tiang nan ṭhawng rih. Uar nan um kan ti tawn hna. Natin nan hruaitu khongsong paing cheukhat maw cheukhat minung kan timi si. Atu tan decision chiatu hi sia ka CDF nan si lo cu. Kha nan mah hruaitu chung in Mataya Mataya tu ci pawl kan si. Mataya tu ci tikah cun lih lawng tein khua a khangmi sualnak lawng te kha a lang la tiah a thup i dik lonak kha a ṭanh i diknak a chuah lonak hnga cun tiah a zei khom si tiah cel saruh chonh in mipi nih minung a tingting nih kan hmuh ko na bu in sual ai phehmi pawl kha kan timi hna si. Cuacun atu ka chim tikah hin nan ka huat sual si zong ka hua ko law ka palh sual a si ahcun cucun atu thil upeng nih a kan share mi upeng peng hlawn ceu nih a kan share mi thil hi Hakha CDF nih nan tuahmi taktak a si lo i thil fiang tein biaceih ning mipi hmuh nan tuah a si ahcun du thopi tawng pai me kawl holh cun te khupil bak kan ngaihthiam na la am dong mai ni ngaihthiam kan hal hna la taza nan ka chuai si le a herh zat upadi a leh in phaisa zong ka liam la nain nan tuah lo atu ning thil nan kalpi a si ahcun vawlei cung upadi vialte lak a chia cemmi taza cuainak zong a um bal lomi keimah theih tawk ah mu nan tuah bak si cun kei cu nan ral bak ka si la kan doh vi bak na tuni thok hin kan doh hna la kan zoh sawh bak hna la lo zei ruangah dothlennak pe hrulh la cu kan mipi pe hnim ti lo cu an in ti cang hna la cu te pa bik hmanh nih nan tuah cun nan changtu thantlang zo phei adang na a choi choi lal te nga lo le na kai nge hna pi bi an chei thluahmah la an tha la ta kan bian chia la kan ma CDF lo ah cun bantuk sen ti la ek ko la te cucaah cun hi thil hi a hram thok sinatin ti a nung bik mi a donghnak tiang zong si ko mi si timi kha philh lo ding. Tuzan ka chim tik sang ling lei ka ṭan lo, za cung lian lei ka ṭan lo, a ho ho ka ṭan lo. Thil kha a dik ning nan kalpi hau. Pa bik dirhmun nih na tuah lo a si ahcun na nau nih an cawn ding si. Kan dothlennak zong hrulh lio ding si. Ti kha oi hi nak kan pe dum si ka lawm. Se ka kan tlang cu va ko kha van po le eh Van chim ve okay okay eh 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 Tuten ah hin holei kam ṭang le holei kam ṭang kha kan chim si loin kan ti thawknak mah bantuk kan Chin miphun nih kan van tonmi si tikah hin mihi dingfel te kan kalpi lo i hruaitu hna nih dingfel tein biadik chuak dingin nan kalpi lo i nan tawlrel lo cun hriam an na tlaih hnu ah kan mipi caah le Chin miphun caah ṭih an nung la tiah kan aupi deuhmi si caah khan a ngaitu zong nih rak ruat u law hruaitu a ngai ngai te ding zong nih rak thei u ti kha van chim ka duh. Zei ruangah kan ti si biadik hi thu awk ṭhat lo dak cu thah le nawnnak hi atu ah sang ding hi aho cio nih kan theihmi si lo kan chungkhat cio zong si lo kan khua cio zong si lo sihmanhsehlaw ca khattelei nih nan chuah ning nan tawr khattelei nih nan tawrel ning Facebook i thahnak kong i statement nan tuah ning le tuten ni biaceihnak nan tuah ṭhan ning hi van ep chun tikah hin zei ruangah biadik hi upat rianṭuantu lutlai pawl nih thuhnawh mi um ti kha a fian caah tuten ah van aumi si cu. Cucaah cun hi kan miphun nih kan tonmi ai thawkmi hi a hram a thawk in dikthlir tein dingfel tein thil sining te kan kalpi lo si cun ramleng lei in a tlungmi kan ca zongah atu kanmah lila a chimmi hmanh hi kha meithal lim hmuah kan tong kho te cu. Si. A um rihmi cu zei rih dah si? Lai miphun cu ahodah tangka khua kalak khuak ra nguihluai a tuah i timi ai theimi kan si cu. Makha tikah khan Kawl ralhrang lei le kan lut ngam ti lai lo. Mipi lei le takhan kan si tikah hriam ai tlaihmi kan si tikah khua karlak khua karah cycle ah damiah bantukin kan can lonak dingah mi hi thil hi tawlrel ning hi tha tein van na tawlrel selaw fiang tein kal selaw timi kha kan duhmi si. Cucu atu van ummi nu le pa te hna diary te hna van lak i diary te hna an fale te diary te hna chuh i kha diary kan check lat ni zazat thla si cang diary chan check di vir vir kho ko cang cu pek ding si ko cu. Cun ziah bia an ceih le kan va ceihmi leng tiang nan chuahpi lai lo hi tim tuk nan chuahpi ahcun nan cei la timi kha kha bantuk te hna kha ṭhihpheihnak hrocernak ti bantuk pawl kha ziah an nu le pa nih cun a chungchuak a fa cu biadik a chuah khawh ning ahcun Chin ram nih Chin mipi nih cozah kan sermi Chinland Council an kai ding kan piak hna ding. Ziah kanmah level tiang lawng mi kan chahmi nan duh zong duh lawng na duh cepa na duh zong ah or varit na duh zong ah cepa cepa na duh zong cepa ti bantuk thimnak nawl kan piak mi hna hi a dik lo mi si. Cucaah cun mi hi nu le pa zong nih an lungdiriam tein an fa kong ah an chimrel khawhnak ding hi hruaitu pa lutlai hna kan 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 caan kan piak hna ding si. An duhnak zung tiang kha upa lei khat tale ṭuanvo a ngeitu zong nih ziah biadik nan kalpi ko si ahcun an duhnak tiang poah na kalpi ko hna si ziah nan ngamh lo. Ngamh ding si cu thil a dik ahcun nu le pa zong nih chungkhar sahlawh rualchan zong nih an ngamh si ahcun ziah khattelei i hruaitu lutlai pawl ṭuanvo ngeitu pawl zong ziah nan ngamh lo. Nan ngamh lonak a ruang zeidah a si? Zeidah a thup um? Mah khakha atu kan van au hnawh cemmi si. Le cucaah cun nu le pa zong duhthimnak pe, pe hna u, khuami zong duhthimnak pe hna u. Zeicahtiah cun mi hi bantuk kan duh lo caah cun tukaw hriam nan tlaih i army timi hmanh nan but lo i defense ti nan dir i mipi caah dirmi si cu. Mipi Mipi caah mipi dirkamnak bu te ko. Um, mipi a dirkamtu le mipi caah hi bantuk a rungvengtu ding kan si na ti mipi a si lila mi nu le pa hna cu ṭhihpheih ziah kan piak okay hrociarnak kan piak hna. Ceihnak timi cu bia kha dingfek tein a sining tein step by step in a ceih usih law makha khan dakaw mipi zong an dai la cu tu ahcun nan ceih deuhdeuh mipi kan au deuhdeuh mipi kan buai deuhdeuh thil dik kha nan thuh deuhdeuh ma si la maw thil dik a chuak la ti dek nan phan deuhdeuh thluahmah cu fek khong in a hmangmi te pawl zong van tuak hna hruaitu lutlai nan sala ti a fiang cu. Hruaitu lutlai sporting upa maw khattale council lei i lutlai pawl maw makha nan sala ti a fiang cu nan catial te pawl he ai fiang cu biadik Hakha lei ah ummi kan si online na kan ti. Ya na ngap ve cu online zong van lang ko ca ya zoom link ka chi ko cu. Si. Mm. Si. Cun biadik kha mm. Le tuten i biadik a chuah khawhnak ding nu le pa zong diriam tein an lung diriam tein an fa sinak an fapa caah an lung diriam tein bia a ceih khawhnak ding kha hruaitu lutlai nih kawl piak ti kha kei cu ka van chim duhmi siseh kai lawm tuk. Siseh, Pu Tlangcung Vakok kha Kawlpum kha na ruahnak von chim ve tuah kan chim ciami chungin. Hello, ka Zoom link hi ṭha ma ṭha lo hme tu he. A ṭha na aw kan theih. A lang maw? Okay. Ṭha ko te. Na mui cu lang lo, na aw cu kan theih. Oh, tihin van si ko selaw. Si, kei cu ve a hram khi Sangling thihnak he pehtlai in statement an rak chuah ah khin an statement kha ka rel tikah khin la thil umkal ning keimah hmuh khawh tawk mu keimah ruah ning te ka hei chim ko ahcun mah statement kha Kaling kacip pawl nih ngian ni ngian net in statement an chuah ti kha ka ti colh. Mu ka kawl holh ka khi ka van cawh chih ko la le. Le kaling kacip pawl nih ngian ni ngian net in statement an chuah ti kha nanmah tein Lai holh in vai let te ko u law. Cucu cu ka dirhmun rak si. Cu cucun an khongsawng pawl nih ramleng i an supporter pawl nih an min cu kan van chim lem hna lo le. Hi thil hi lo cian te phiat hmuh a si ti khi kei cu ka rak ruah. Lio ah lo cian te phiat hmuh hei ti ko si. Cu bang hna cu i khawndennak an ti cu lo. Ka bantuk te hna kha an biafang um kal ning te kha ka van dawi ka van dawi keimah ruah ning Na bia kan van in tan ta lai. Lo cian tam phiat hmuh in i khawndennak an ti atu cu zei kan ti lai settuai pohmah in a ruak le a thlarau kha dan an tat an timh cang hi. Le atu ah tuzan ah thawngpang kan van theihmi atu na van chimmi hi van peh par khen kha is an statement chuahmi hi ai pehtlai lo tukmi settuai ve hin ha an van zeitin an hmuh an van tuahmi pawl kha van zoh tikah khin aw a hramthok tein kaling kacik ka rak timi kha atu hin pei ka van hmaan hi ti kha ve ah pakhatnak te van chim ta ka duhmi si. I ka dawt le hna hawi hi bantuk hawi ian lo in kan ti ko la lai holh cun hawi ian lo in ve ah Lai phung zong si lo ve dothlen tu dothlennak a tuah tu hna nih an tuah ding zong a si lomi i atu hi an kan tuahpi thluahmah cu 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 ahcun supporter ka rak si lomi zong hi kei ka van ṭha taktak ka ti. Ve ve okay atu bantuk ve ah hriamtlai phu hruaitu kan ti ko hna cu hi cu ve ah eibar supporter zong nih kan ruah dingmi cu eibar a chuak lo dingmi riah cu heu Sankung mele kan ti ko la cu fawinak cun kawl holh cun Sankung mele pawl kha sport ti hna hlah usih mah kha kan sport hna lo cun an car ko la cu le ani hnu ah damiam ah an vai chuah te lai ve ah khi zei zei zeidah an va cen te lai thei ka thei hna lo atu bantuk ve hruaitu hna nih kha bantuk ruahnak an put a si ahcun mu an ralkap ka ti bak hna lo mu an ralkap cu ka dawt tuk hna an ralkap ka ti bak hna lo atu bantuk i CDF a bu kha a si lo. Hruaitu i an decision kha kan kan timi si mu. Decision maker pawl kha ka timi hna kan si. Le cucaah cun hi bantuk hi cu Chinland Council zong nih biatak tein a kan tuai hau cang ti ka ruah cang. Zei ruang dah Chinland Council kan neihnak sullam a si? Hi bantuk ruang hin si. Kha America na hmuhkin pakhat a um. State cozah nih palek nih mah kha investigate a tuah ve ko, a sungsai ve ko. FBI zong na tuah cu, FBI zong na tuah cu, cucu Hakha CDF lawng an tuahmi khi si lo Chinland Council zong nih investigate tuah ve seh. Hmuhkin kha mu. Khakha a sining awk a si ding kha si. Cu si lo Hakha CDF a cunglei a rak ra te lai ti kha a hau lo. Hngah ding zong si ti lo. Cu lo ahcun Chinland Council zong zumhnak kan nei ti hna lai lo. Atu Sangling kong hin Chinland Council he a riantuan ning kha ai fiang te ding kha si. Ai fiang te ding mipi an cut an kan cut an cut cio lai. Cucu via pahnihnak van si pathumnak ah a voikhatnak statement an rak chuah lio i Sangling nih a bank timi zawn te kha a bank la ai teng ti khi si kho. Pasal cio-pi via thinhun i bank phung zong si lo si kei ci ka ti. Thinhun ah thinhun ah bank phung si lo. I bank cu i sik o via i chimh hrin si. I chimh hrinnak i a vai teng kha cu i titer zong si khomi si. Cutiang cu via mipi nih van ruat tuah u law kan hawi le zong nan ruah cio mu. Kan i bank a si ahcun ka fanu ka fapa ka hawi kom ka bank si cun zeitik hmanh ah ka thin pasal ka thin ha ruang ah si lai lo. Ka chimh hrin ruang ah si lai. Khate kha a biapi ngai. Cucu Laimi kan kan sining in na nupi cungah via pakhat khat thil um na bengh si ahcun via na fa cungah na bengh si cun kha na chimhhrin si cu kha tin do a si lo hi kan kan ti khi ko si cu kan hawi kom cungah ma cu kan tuah mi cu kan kan chimhhrin si cu oh ma kha te kha via van tuak ko u law ve nih Sangling le Zacung an pehtlai ning ka thei lo nain Sangling nih hin Zacung hi a benghmi hi a thinhun ruangah si lo a chimhhrin ruangah si timi kha via hetnak cun ai teng timi hi ai tengter maw via zei kan ti lai ai tengnak phen ah hin zeidah um timi zong kha van ruat chih te hna usih law ti te kha ka van chim duhmi si kha ve ke hi ka umnak hi via a simpi lo ngai le hi. Atu atu na van chimmi a benghnak kong le aa tengnak kong kha cu a tazacuainak le atu biaceihnak he a lang ti hoi lo le ti. Peheli Kawl nih peheli in ti le biathuk aa thupmi thil ah aa chuah diam hoi cang ai. Atu an biaceihnak ahcun satui pohmah kan ti lai ti fawinak in mipi nih hmanmi mipi nih i ṭhathnemhpimi mipi nih i pehtlaihnak mi thilri hrawhnak kong ah timi upadi in khan an kalpi le. Ca cun atu kan chim cia bantukin atu hi thil a cangmi vialte kha hmuhning kha discussion kan tuah. Cun in cu discussion kan tuahmi cong he pehtlai in CDF Halkha kha kan ti hrimhrim lo. Amazei CDF an si ah CNA an si ah a mi bu ah khan si loin organization ah khan si loin cu i decision maker nih anmah le an kalpi ning hoih in an kalpi mi kongah hi a bu i a rian ṭuan khawhnak, a bu i a nawl ngeih khawhnak, a bu i a thil ti khawhnak hmang zau in anmah nih an seremnak anmah nih an duhnak ah twist an tuahmi kha mipi nih hmuh in from the people to the people mipi in mipi ah a kalmi dothlennak kha khi ṭhiangṭhunh ah an hmanmi kong kha mipi nih fiang tein kan hmuh khawh nakhnga ding ca le cu dirhmun in a herh lo tuk in nunnak miphun le ram caah nunnak kaa pe aa ti na lak i cu bantuk hna hakar lak aa tenhmi nunnak ah aa chuah sual lo nakhnga ding ca le a tangmi dothlennak ralkap bu chungin cu bantuk minung hna hakar tenhmi dothlengtu an si lo nakhnga ding ca kha point out kan tuahmi si kha. Hi zawn te hin tlang lengcung tlang aa timi kha van lut ve kan zum ah toi tein bia na ruahnak vun chim ve tu a te zapi hi kan minung pariat pakua kan si caah khan saupi chim loin bia ruah phung si lai, short to the point in kan chim lai. Kan message hi mipi nih zeitluk khan dah an lak khawh, an i fian khawh timi kha short to the point kalpi khawh nak ding ah kha lengcung tlang kha van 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 lak ve na mui zong. Velo sikate ko nan thei maw? Kan thei, kan thei. Ka computer setup ka van tuah ta lai ma hnu cu ka van lut than chan ka pe than te la o zangfa te maw? Okay. Minute Okay. 5 hrawng maw? Elo kha asia chun cu kong he pehtlai in ahodah ruahnak Okay, na ko van peng. pek lai? Ma E. ka van ka van ten ta lai maw? Elo. Ko lang maw? Alang lang lang. Ko thei ko maw? Kan thei, kan thei. Okay. Siseh, tawi te ka van chim duhmi te cu zeidah si ti cun a ruak ni in an president nih nu le pa le khuami hna a rak len kaimi hna kha vel hle lawng te si ka ti khawh. A ruang cu a si bak lomi bia an rak i phur ti kha fiang cang mu. Cucaah cun hi thil kong ah hin thuhnawk khi zeihmanh khi khawh a si ti lo i tuah hramhram a si ko ti kha mipi nih zakhat zakhat proof kan hmuh khawhmi cu an rak i kenmi kha a beng le ai teng le a lung a fang le a kir le meithal ai lak le a kah sual a kah i cu ah a lang rihmi cu a kaptu pa Zacung Lian hi thong hmanh ah thong chin a muihnak kan thlak ti kha an supporter ti ka hrimhrim kan theih a min chim cu ṭha lo maw? USA ah an supporter ngan ngan bik pahnih kan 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 bia kan ruah hna kha zum bak in e zum hlah mising zar bia kan ruah hna i thong hmanh ah a muihnak ah muih chin ah kan thlak an ti. Nan a fiangmi cu an thla lo ti kha a lang a ruang cu taza cuaimi ah a kaptu pa an timi kha ai tel ti lo ai. A thi ciam cu zan cuai ti cang kha maw? Cucaah cun an i thok ka rengreng khan planning um ti ka fiang caah a ruak kuang ni in bia an rak chimmi le hlemhnak bia nu le pa khuami hna hnemtu ding i a rami kha aw kan sual kan palh hi te kan cang sual hi kan nau le na tuah sual hi a thinhan lung ah timi kha vel hle lawng te oil an zuk thale te an rak thun chom mi vialte plane chung kal. Cucaah cun chim khawh a simi cu zacung lian ngaingai nin a kak hnga maw ti zong hi kei cu ka lungthin a pumpak in maw. Kawl nih ki yukle te an tuah i a cung te hri te an an ṭhing an lam ter i Yoh te pungsan yoh a te khomi yoh si ca khan yoh te yoh te. Yuk te yoh ti cu kha kha cucaah cun a zei ruang dah ka chim ngam ti si cun atu tan i an pohmah ṭialmi vialte ruah tikah khan ciammam tein cutin khitin kan tuah te lai plan kan suai te lai tiah zei he dah an lawh te cun video zei lai i ti khi a tuaktan ciatu pawl nih an plan an suai an suai kha a za cang an ti kha kha a Na tak bia in kan an tan zei ta mi lai. khi a lo si. Ah vaya khan hnu Sangling a ruak a tlak hnu ah CDF Halkha hruaitu nih HBA pastor pawl an rak sawm hna i khua lei ah Hmawngtlang lei ah ngaihthiam halnak an va kal an ti. Cun Sangling a ruak ah khan CDF Halkha President pumpak nih a ngaihchiatnak le veinak a langhter i bia a chim nan theih cio lai. Cucaah cun kha vialte an tuahmi kha atu i an biaceihnak he aa kalh dih i khikhi cu zei kan ti lai khi an hmai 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 cung i takvun a pharmi vialte kha tanakha in an ṭamhmi bantuk he khin aa lo ti kha na chim duhnak si rua te. Keimah Si si makha si. ka van pe ta mi ning man makha khan vei lo hi ti ka ruah. Mi tha tha nawn timnak kong he vei lo si ru dah ka ruah. Lam le sul he titi hin step by step tein kalpi an rak timh. A fawinak kan chim si ahcun zu khi siloah sakhi si khi si ti ka ding la ma thei ka tla thei tlan ka bawh la ti ah khin a kal le a kong van kal lio a lam van zul lio ah khin zeimaw zeimaw nih khan a van hloh tikah khan a sul thong lo pi a kem kip a tli. Hi bantuk khi a lo ngai. Zei ruang kan ti si ahcun atu an cathi i CDF vei lo nih an Facebook i statement an chuahmi le atu hi ai dang. Ai ai sual srok viar kan ti la lai holh cun ai sual srok viar ai non nok viar. Ma cu ca cun kong te kal ding an rak timhmi kha kan kal lan timi kha a rak tlamtlin lo tikah lampi ah sa pakhat khat nih maw zei phunphai dik dek khin nih van pauh hna seh law an kong la an lam kha zul kho ti lo a kemkip an tli lungpang hna maw veilak ah purbuluk lak hna maw an tli an sul phak viar ruak cung an chimmi siseh an statement chimmi siseh a thi kai an chimmi siseh atu biaceihnak an tuahmi siseh ai nawn nok viar ai sual sorok Lai viar. lei lai lei lai lei sakap pawl kan bia in cun lungpang ramchia lak i sathar kan poh hna i anmah le hoihnak cio zong mi khi lo te. Oh makha si. Siang ba cang. Si awk kha nan van chimmi le atu ka van chimmi zawn te khan cucaah cun mipi nih sang Zacung Lian nih a kah kah lo ti nakin a group in hruaitu hna nih plan a si ti cu anmah lila nih atu i statement an van chuahmi tette an piah cang i a tlau kho ti lo. Mah kha proof kha a ruak ni ah an chimmi bia le atu ah taza an cuaimi bia van zoh tikah khan rak nih lo i rak theih lo ah khan cun an kalpi khawh hnga nain an theih theih cang a si tikah atu kha an i phuang lawlaw i a ciami lawlaw in khan an i langh kan ti lai cu ti. Cucaah cun challenge pakhat anmah nih an tuah ti khawh a simi cu hi kong ah hin Chinram hriamtlai nih mi zei phu hmanh nih hi kong ah hin rak i thlak hlah nan ceih kho lo ti kha a phut an tuahmi khi si hoi. Cuti a si ahcun Chinram hriamtlai paoh nih an duhmi minung paoh kha rumter i sifakter i thongthlak khawh i chuah khawh i nun i thah khawhnak nawl an ngei dih tinak si hnga. Cucaah cun ka chim duhmi cu anmah ah kan nan chim bantukin le kan kan chim bantukin Hakha CDF ah si loin hruaitu hna kha khuakhang laireltu hna pahnih pathum nih minung mifel mifai tete zumh awk tlak tete in nu le pa inn i lo hmanh kal tak in ram le miphun ca rian a ṭuanmi hna an hruaimi hi ṭih a nung tuk ti khi cu mipi nih an van fiang lai dah. Cucaah cun a Hakha sip doh a si lo, a ho doh zong si lo i hruaitu ṭhalo pakhat pahnih kha kan i ui ding a si lo. Hi bantuk in thil an tuah cang ko tikah ngaingai ti si cun ṭih a nung tuk. Kan i cawn dih cang lai tikah khan mah hi tu hi cu timh thliarmar tein hruaitu a cunglei minung pahnih pathum nih le ruahnak petu an an i tel ṭheo lai caah khan i an kalpimi hi kan miphun ca cun ṭih a nung tukmi ca Min Aung Hlaing nak hmanh in kan Chinram chungah atu bantuk i vairat hi kan doh hmasa i kan thah hmasa lo Min Aung Hlaing kan doh hnu ah ṭih a nung chinchin. Chinram an i tei dih si law kan i that dih lai. Kha ca khan cucaah cun hi hrik tu hi cu mi zei nan si ah mi zei kan si ah kan doh a hau i kan ngolter a hau i hi case i ṭuanvo a ngeitu taktak hi dantatnak kha a in ding hrimhrim a si timi tu kha mipi a kan zohtu vialte nih le a zoh lai ding mi le Chin miphun vialte nih cun kan i ruah chih ding zong a si kan tuah ding zong si ral ṭha te zong in kan pah ngam ding a si. Hi kong ah bu pakhat rawk seh tinak pakhat an um lo. Thil sual khua a khang tu kha kan ṭhil cu a hau timi tu kha kei nih ka point cu si tampi ka lo. Siseh, hika hin atu nai kan chimmi CNA nih an rak suaimi ralkap mipi cungah sualnak a tuah si cun timi 1997 i Pu That Ci Ṭiatu Ci nih a rak sermi an rak fehtermi pohmah kha mah kha kha base in an tuahmi si mah te kha an remh ṭhanmi a si tiah kan ruah i mah kha zong kha van langhter law mah na van langhter pa khan va van van i len khi van langhter law screen ah khan na van langhter ah khan lengcung tlang kha na ready maw? Lengcung tlang kha na ready maw? Hmm. Okay. A van i ready deuh hlan te ma kha kha van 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 i len khan van langhter tu hmanh tunai ka chimmi te kha na van langhter kho lai maw? A van tuah cuahmah lio ah um, a van chim ko. kuatmi kha tha limit a tuah le van hal ṭhan hau. Eh, van hal ṭhan law. Okay. Atu kan tuahmi hi CNA dohnak si lo. CDF Halkha dohnak si lo. CDF Zophei dohnak si lo. CDF Senthang dohnak si lo. Kan tuahmi a sullam taktak cu thah a tongmi sangling a kong ah le cun cu sangling a thihnak kong i statement an chuahmi kong ah le atu ah bia an ceihmi kong he pehtlai in ṭuanvo ngeitu hna nih an tuah ṭuan ning le a thih lo ning kong kha mipi nih hngalh in hihi zei ruang dah a si timi mipi nih lungfiannak nan ngeih khawh nakhnga ding ca le mipi nih zeidah a hman, a dik, zeidah aa palh, ahodah a sual, ahodah a ding timi zoh ṭhannak le uh, rikhiah thiamnak hnga ding cu kan tuahmi si. Cu nih cun a kalpi hnga dingmi a chet pathum um. A pakhat, ah, pali um, sorry. Tuan deuh ah ka rak chimmi lungtakep pakhat in va pali cheh timi kha a si. A thimi Sangling a thihnak a sullam mipi nih fiannak hnga ding caah mithahtu tiah an puhmi Salai Za Cung Lian mithattu taktak a si maw si lo maw zei ruang ah ziah timi a langh khawhnak hnga ding caah a pathumnak ah hi tuahsernak ruangah from the people to the people mipi in mipi ah a kalmi kan dothlennak a kengthlung ruh a simi kan hriamtlai bu hna min hmang in thil sual tuahnak kan donghter khawhnak hnga ding ca le atu na i a cangmi CDF Halkha chung i rianṭuannak hi CDF Halkha pi um nang aa nehmi kha CDF Halkha pi si loin hi mi sual sual tuahnak nih hin hi CDF Halkha pi zong umnak a neh dih. Hi ṭhatlonak nih CDF Halkha pi le Chin dothlennak pi mithmai a chiatter hi lam a pialter dih timi kha mipi nih kan hngalh khawh i misual kha a sualnak ning tein a in khawhnak hnga ding ca le kan dothlennak mi nih aa hmuitinhmi sual tuahnak misual miṭhalo ralhrang tuahsernak kha kan duh lo caah kan doh i cu kan dohmi lam cung ahcun ṭhatlonak in caan ṭha i lak in mi pumpak pakhat ah maw mi bu pakhat ah maw a zangder deuhmi cungah entainak le namnehnak le sersetnak a um lo nak hnga ding doh chih herhnak ding kha cun law and order cun zei in lai khi a dikmi dinfelnak le phung nih a ukmi tangah a ummi miphun kan sinak a langh khawhnak hnga ding caah tuahsernak a si. Cucaah cun hi nih hin pumpak ah huatnak aa hmaithlak lo i pumpak ah dirkamnak aa hmaithlak lo. Miphun ah dinfelnak aa hmaithlak i miphun dothlennak ah a dikmi lam a kal khawhnak hnga ding dah ca le hi bantuk in a zangdermi le nam nih a tongmi an tawn ṭhan ti lonak hnga ding caah a tang rihmi dothlennak chung i a ummi kan mino ṭhaṭha hna le kan dothlennak pi lam dik lam hman le a himmi a kal khawhnak hnga ding caah tuahmi a si ti kha hngalhchihnak hnga ding caah mipi nih kan i fian a hau ti zong kha van langhter chih ka duh i van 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 i lian na langhter kho lai maw? A van kua ṭhan ti lo eh. A van Okay. Pen. Mah khan na chimmi ah khan van pe rih usih law. Ve ah kan miphun nih atu bantuk kan tonmi hi kan phungthluk a ummi cu nga pakhat thut ruangah zapi thu hi ti bantuk kha a si ding a si ti lo. Atu ah hin a thumi hi CDF Hakha rianṭuantu lutlai chung a thumi hi minung pali nga te an si ko la. CDF ral hriam ai tlaihmi zong nih nan theih ko la. A ṭuan chung lila min nan theih ko la. Phozak hna chim hna ngamh min ṭih hna hlah ziah nanmah nih an tang nan ummi a ṭha lomi ti nan theih komi an tuahsernak nan theih komi zei ruangah nan phuan ngam hna lo. Tu chan ah ziah fek khong he tan tuah le an tuahmi ziah he tiah fek khong in he te mi an din ngam ko ṭung ziah a si lo bak mi hman pe in din a si bak mi ziah a tang i rianṭuantu lutlai pawl nih nan ṭuanṭu an ṭuanṭu hoi nih nan theih ko hna la. Mi hi zapi tein CDF Hakha tiah mawhphurh a sinak lo dingah Chin miphun kan dohthlennak a thut lonak dingah makha kha a thumi pali panga te kha lak in hlonh colh usih a dang kha nih hna usih timi kha van chim ka duh. Cucaah cun a tang rianṭuantu lutlai hna nih rianṭuantu hawi hna zong nih nan theih ko hna cun nan theih ko hna la zei ruang ti ahcun lam an kalmi thu dir ṭimi rian a ṭuan ṭimi hmunkhat a ṭuanmi nih a theih lo phung si lo kaa cip ding si lo a ṭhalomi tu i kan kaa kan aan i a ṭhami tu kan kaa kan cip ahcun ma cucu kan Bible Khrihfa kan zumhnak si zongah kan nunphung si zongah dingthlu lairel Pathian a biami kan sinak ah cucu a dik lomi si. Sualnak lam lei maw na ṭanh lai? Sualnak a domi miphun hriamtlai kan si hna le mipi a vengtu kan si hna le cucu ahcun ziah sualnak a dirpi ṭhanmi maw kan si la timi kha ka van pe sauta ka duh ka lawm. Van vancung pa pakhat te atu voi ah khan siring na van deuh khawh cang la. Van zoh ṭhan la. Ai to khalo eh screenshot tuah ding zong nga lo ma khang kuat mi kha. Screenshot tuah cemi um rua. Zoh hmanh. Atu kha hini ko kip nih khan screenshot tuah mi um rua te ka ruah i. Van ko Kha van thla mi um lai. A van thla cang rua ka ti. Kanmah biaruahnak group ah khan screenshot pathum ko kha. Okay. Cang. Lengcung tlang cun aman maw? Oh, ko nan thei ma? Kan thei kan thei. A fiang ko lo maw? A fiang fiang. Okay. Vela computer kha ka van tuah ta la se. A rua ziar ka thiam u ti kha van chim ka duh. Pakhat nak ah kei cun nan ka thei ko lai la. Saupi kha chim lo i hi hi kong he Salai Sang Ding thihnak kong he chim phuan hi ka duh ngai ko nain ka Facebook he ka page kha mi nih khi ve lo nih an ka her piak le ka lak kho ti lo le ka chim kho ti lo caah ka si ti kha sa bia van chim ka duh. A van chim pa ah khan van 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 ni lian nih khan mah ca te kha screen ah van langter lo cun van chim pa si lo te. Cun cun hnu in khan kan mah le screen discussion si ko caah khan te keimah ka chim lai ti khan van ti in van chim ko tu si lo tha lai te. Okay. Uh, Salai Sangling a thihnak kong ah hin uh, keimah cu hitihin chim ka duh ngaimi um. Pakhat, a hlan, hlan lio ah khan dothlennak aa thawhka te ah khan Thantlang CDF nih Mara CDF kha eh, Mara pa kha an ra vuak le thi la bak an ra vuak. Mah ka he le chet ti i kan ra aupi le anni zong nih kan palh an ti le ṭha te lai phum tein sia he velo he an i lak le an an nawl ṭhan hna le Laimi cu caan caan le dang ah seh ti si le an ngaihthiam ko hna. I mah te khin a si ti ah khan atu hi kei ka kalpi mi ka chim duhmi pakhat pathum pali in che pali ka chim lai la. A pakhat ah media sinah chim ka duhmi cu media nih hin a herh lo tuk tiang kan au kan khuangmi hi kan palh dak rua ka ti. Zei ruang dah ka ti ti si ahcun Salai Sangling lei zong ka ṭang lo, Zacung Liang lei zong ka ṭang lo. A ruang cu thil thei sasai lo in fak tuk in kan au kan khuami hi a ṭha lo dakaw ti hin ka ruah tawn. A ruang cu zeidah cang kan ti si ahcun Hakha CDF nih statement an chuah lai ah ma ce cu kha bang i ti kha an chim le hriantlaih kan ti cu rian rian kan tlaih cu defense force an si Hakha CDF an si zong khoika CDF an si zong ah zeitluk a sualmi kha dan tak kha rian si thah tiang kha a rian si lo lu tam hmuh he a lo cangmi si tikah min aho popo nih hin an palh ti kha zeimawzat cheukhan hin ruah cio a si. Ṭhen thung ah ṭhen hnih kan ruah lai ti tluk a si. Cucaah media cheukhan nih hin hi ti tiang khin khua an van an van cheukhan nih an chim tikah khin kei cu khua ka ruat tawn ngai. A ruang cu khua ka ruatmi cu hihi CNA bantuk ralkap bantuk an si lo le CDF cu can karlak te rian a tlaimi an si tikah rian an tlaimi hi a zungzal an tlai kho lai lo ti kha ruak awk a ummi ah ka ruat. A ruang cu ramdang lei CDF Sporting Committee zong nih a thimi a thi khawh hnu in an chungkhar te an ngaihchia tuk sual lai kan ti caah bia kan chim duh lomi tampi um an timi kha upa puitling cu an si lo hi aw ti khua ka ruat. A ruang cu a ngaingai te hi bantuk bia zong ka chim ding zong si lo. Atu khi ngaingai te ti ahcun CDF rian an tlaimi cu can karlak te an si le atu khi zeidah cang lai? Hmailei ah media sinah a pakan ah i ralring usih ka timi cu hihi personal in a ra te dingmi thil a kalmi si. A ruang cu Zacung Lian kha Pathian nih numsau-na pe selaw CDF rian tlai zungzal lai lo. A chuak te lai. Ni ni khat can can khat chuak te lai. Cun an chairman pa pastor pa kha ni ni kha CDF rian a tlai lai lo a chuak te lai. Hmailei cam tampi khua ruat in bia hi chim ding a si. Cucaah ka timi cu Hmongtlang khua an um, Velo an um, kan i Congthial Hmongtlang an si. Tikah hihi media nih a tam tuk kan auh si ahcun kan ni pungpat cung kum a va tlung tikah kan phisin kho lai lo ee ka ti tawnmi si. I cucaah zeikhom si ah hi bantuk in mi thah lainawm a sinak hmun thei ko bu in cun mah cu e khai e ti kha chim loin zei hi dah a hmanmi si, zei hi dah kan lam hi kan zulh awk si ti kha media sinah khan a pakhatnak ah vun chim ka duhmi si. Cun Hakha CDF lei kha vun chim ka duh rihmi cu kan dothlennak CDF committee sporting committee kha bia na kan chimpiak tikah hmailei ah i ralring deuh usih ti ka duhmi cu US kan um, Australia nan um, ramdang kan um sumaw tiin ralṭha tuk in hi thi lonak hi nunnak timi a man a fak ngaimi a si. Salai Zacung lo he kan ram le kan miphun caah zalonnak ding ca he le chiat i punga pemi si. A tuanbia zong kan theih. Minung timi cu a palnak tampi um ve ko na lai in rianṭuan timi cu leidang ah seh ti i kan nu kan pa nih an ti i dangui zong cu i zaih phung si, thong zong thla phung si, phung zong tuk phung si. Statement zong ah Salai Sangling cu ma cu ma cu ma cu a si caah ma cu ma cu ti dangui zong zei phung si. Sinate thah tiang dirhmun a van phan ti ah khin CDF Sporting Committee nih ralṭha tuk in bia kan chimmi khi kan i sum hau cang. A ruang cu ramleng lei nih hin minung cheukhat nih hin kan i ngia cang hna le a ruang CDF Sporting Committee cu Laitlang le voi sarih tlung na voi 11 a tlung na i a ummi kan tuam kan tam ngai cang. Mah ka ho phaisa nangmah phaisa fang ka bang a te lo. Aa tel na ti zong le phei phu zanga zaruk rong long se mi nih bom mi cia i mi phaisa in va tlum mi ka se. Tika khin hi ka ma cung in eh, luak chuang ngai le ve lo ngai in bia kan chim mi khi sporting committee ca a tha lo ngai mi si. Hmailei ca khua fakpi nan ruat hau ti kha a pahnihnak van chim ka duh. Cun a pathumnak ah ah ramleng le sporting committee hi van tuah ahcun then thung ah then hi CNA a fuak mi lawng te an si. CNA a fuak mi lawng te an si. Tikah bia an chim an ralkap ve lo zong ah khan kan ngai lengmang tikah aw CNA hi zakha zakha an fuak ko hi te ti kha keimah cu ka tlaih khawhmi si aw an kal ning a hman ti lo ti kha kei cu ka pu dar khawhmi an si cang le sorry ka ti cangmi hna si. Cun a palinak ah van chim ka duhmi cu Chinland Council lei kha cheukhat nih khan he Chinland Council nih a kan tawlrel piak lai ee ti kha rak kan tawlrel piak u silaw ti kha nan ti le Chinland Council nih hin a tuah lai lo. Zei rung ah ti cu lenekaing an si ve ve lo Hakha CDF kha Chinland Council cu ralkap an nei tung lo cu ralkap nei ho cu a thong ho cu ralkap a thong hnu duko Chinland Council cu ralkap a thong hnu duko kha nan tuah mi hman lo ti va tlai in an zapi te kha ah hi ti hin nan um hi a hman lo thongphang dit a chuak kho hna ding ca cu hi hi rapu u ti i van ti hna in an ralkap ka kha a thong sia cu an ṭih hna la an va pu hna lai. Asinatein ralkap a ṭhawngmi Chinland Council an nei lo. I cucaah ralkap zong an nei rih lo caah CDF Hakha nih ek te pher man rel hna lo. Za za kha te mi si. I Salai Bawi Kung nih bia a chimmi zong ka ngai ko. Tikah zei tipi pa khi an i cawlcang kho lai lo. Mah caah cun Chinland Council lei kan van timi hna khi tabo ti a sawh si rua ka ti. Chinland Pu Leng Cung Tlang mah ka zawn te khan na bia kan tan tuam han le maw? Chinland Council kha atu Hakha CDF zong an i tel. Cun Zophei CDF zong an i tel. Lautu CDF zong an i tel. Thantlang CDF zong an i tel. CNA zong an i tel. Khi CDF le CNA bu 20 fonh in dirhmi council pakhat a si caah khan cucu vei nih Hakha CDF nih department an rel nin rel hna lai lo ne ti tikah tahchunhnak ah nangmah le keimah kan si selaw nangmah le keimah nih ve kan kutin kan tuah ciami kha ve kanmah nih kan ke in kan hrawh ṭhanmi he khan aa lo lai lo maw? Zeiruang cu Chinland Council ah act department an rel lo cun anmah pei Chinland Council member cu an si ṭhan ve cu timi kha van sin piah chih tuah. Oh, mah kha tihin si. Atu ma vialte thil an tuahmi an i thuk cang cu aw. Zeihmanh an phuan chuah duh lo cu. Dai te an um ko cu. Mah caah cun Hakha CDF zong an i tel, Zophe zong an i tel, an i tel dih ko. Asinate Chinland Council nih khin va ti hna sehla etaphem han rel hna lai lo ka timi kha Hakha CDF kha annih an tuah ciami hmanh uico nih a bawhnak saphaw a ṭam ti bantuk kan si cu na fiang ko te ka chim duhmi mu. Cucaah kan Chinland Council khi tabo te yalong a ummi si atu khi bochan awk pakhat man ah tlak lo an biachim ka ngai ko. Caah cun mah Chinland Council kha a thazaang kan ṭhawnter kha kan rian mipi kan rian si. Hi bantuk lio ah hin hi bantuk sensitive issue lio ah hin Chinland Council nih phut ti a van kalpi mipi nih kan dirkamh i kan support a si ahcun Chinland Council pi zong cu a ṭhawng kho lai tiah na ruat lo maw? Ah, tihin si keimah ka ruah ning ahcun Chinland Council hi phaisa zong Chinland Council ca hin phaisa zong wun zong tampi um atu atu le bang hi cu ralkap zong kha kan i lak lai e an ti le ralkap tla ding zong kha an tim i hmailei ahcun a thong zong cu a va thong ko lai i keimah cu ka timi cu one army one command ah a um a si ahcun kan ral hi kan tei lai ti khi a zungzal i a zummi a dir pengmi ka si i hmunkhat te ah ṭangṭi a hau cang ka ti lengmang mi ka si i cucaah atu caan ve lo ahcun hmailei cu ka ti ka ti ka ti lo mah ca dakaw atu zong khi ka ti cu au sa ngam ding a si lo ee atu Salai Sangling a thinak kong le Zacung Lian i a thahnak kong ah hin private nih personal in a herh lomi CDF Hakha kha tong taṭang in kan ṭang ka hman lo ee kan ṭang ding si lo ee zei ruang ti cun Hakha CDF he zungzal rian an tlai lai lo. Ni ni kha an chuak te la. Zacung leng zong a luat te la. Cun Salai kam lo zong a luat te la. I pasna thil a si tiah hin hi tiang hi a tam tuk fak tuk in kan chimmi khi A si ahcun na bia lak te kan tan rih tuah lai. Sangling a thihnak kong ah hin CDF Halkha si loin personal in a kal ti kha na hmuh ning si ko te ko. A si lo in ti hin si. Personal a si ti cu bada bia atu nan chim bantuk ah khan Hakha CDF huatpi si loin lutlai pahnih pathum in a cangmi si tikah khan e, an bia kha ka va ngai i a hman a hman hman lo cu kei cu ka thei lo mu a hmun ah um lomi ka si tikah Salai Sangling nih an thahnak kha March thla si ko lo mei May thla ma si May thla si rawk te A si atu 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 vei thla in si ko May thla in si. Oh Vei thla May khat thla thla khat si a tlin tlin uh, a tling thlang si. uh, a ti mi hna cu Salai Sangling nih atu May thla dih hlan i phaisa nam hmanmi vialte mipi sinah ṭha te fiangternak nan tuah lo ahcun kan phuansi dih cang hna lai a ti e ti kha ka theih hman hman lo ka thei lo mu. Mah caah cun ka ruahmi cu aw hihi lutlai in ti hi a kalmi si tikah zinhnawh lei in ti a kalmi si ruang tikah hi ti hin a cangmi si rua ti khi kei ka ruah. Cucaah thil cu pa sinah a kal te lai ka timi kha ti hin a si ka hmu ning. Badia bia Hakha si atu khi cu an thu peng la zeitluk an ak zong ah khan thu peng la zei ruang cu amah vialte an thu cang hi a hna na check lai a mi na cawter lai pa sinah a kal te lai ka timi cu zeidah a cang te lai ka timi cu kan ram hi zungzal a chia lai lo. Ni kha a phan te lai thil suat a thu a thu kho lo a puan te lai tikah zacung liang a ra chuak te lai ni ni khat can can khat atu khi keimah cu ka ti lebang ahcun Salai Sangling a hawikom le a rian ṭuanṭi hawi amah i a zul khalmi kan ti lai cu i a duaimi kha Malaysia khin va phan hna selaw thil dih a phuan dih lai an tlaih peng hna caah a si. Cucaah mah ruangah kha si caah khan ram hi a van ṭha si ahcun zeidah cuang lai ti si ahcun mah thawngpang hi a chungkhat ni ni khan ni kha an thlen lo an um kho lai lo caah zacung liang kha zei ruang na thah biahalnak um te lai. A unau hna nih unau amah te fapa fang ka te si zongah a pa le unau an tampi. Zei ruang na thah te lai zei ti a kong lan hal te lai a phuan chual te lai kha pa sinah a kal cang lai. Mah ca dukaw ka timi cu hihi a leng ramleng le ummi kan si zongah media kan si zongah ee mi tha hi lainawng a sual ee zeitluk a pal zongah zacung lian a pal sangling a palh zongah khin Hakha CDF aa hman e statement an chuah te lungwak ah chim ding si lo ee lainawng mi that timi cu a palh Siseh kan i lawm Lengcung tlang comment ṭha ṭha na van chuahpi atu ah kan chimmi kha Hika hin tal si vei lo ah cawngia um le ka van vei tal a Hika hin comment lengmang mi lungpi thang timi kha thinhnem thuai nih khan a ngam ahcun online bak in biak na ruah la ti le na ngam bak si ahcun pa na si ve la maw nu ma na si la ti zong kan thei la lungpi thang nai ti le amah kong ai comment ai tial mi ah khan na chim mi kha ve pa le face to face bak in zoom in bia kan ruah lan ti le na ngam si ahcun atu ka van on piak no la ngap na ngam ahcun mu le na vei lo cun comment van van tial ti hlah ma kha tha no. Eh, a ngam taktak ahcun Lungpi Thang kha a nu le a pa i an sernak mi le min an sakmi min te kha van i bunh ṭhan selaw hika zum tein van lut selaw a nu le pa nih daw tein an sermi Pathian nih muihmai dawh te a pekmi mui te he khin van lang selaw te cun kan kan farnu thinhnem thuai zong kha kan van kan van langhter colh lai. Her her ning in an chim ve lai. Cun atu kan tuahmi hi hi bantuk hi kan Chinmi media maivan rianṭuannak a um bal rih lomi si. Hmailei ahcun a um thluahmah te lai i hi nih hin khi the truth timi a dik a felmi langhter khawhnak hnga ding caah rianṭuannak ṭha tuk a si te lai. Cacun atu i Sangling le CDF Halkha rianṭuantu hna i an rianṭuannak kongkau kan chim tikah hin bias um lo ding in khin kan i zuam ngaingai. Khatlei khatlei atu atu nai ah Lengcung Tlang nih a chim i Amah opinion kha zalong tein a chim i a hmuh ning kha a chim ve. Cu bantukin hika in pumpak pakhat cun kan chim tikah a thinak kong siseh, statement kong siseh, cun atu i bia an ceihnak kong kha zalong tein kan chim. Kan hmai thlak bikmi cu hi khi kan dothlennak ah pumpak nih nawlngeihnak le thil ti khawhnak kha uh, lam ding kalpi ti loin a pialmi lam ah khi a luai tungsa hman in an kalpi mi kongkau le a thi ciami biaceihnak pungsan tiang a chuahmi kongkau kha atu hi mipi sinah awareness kan pekmi si, kan theihtermi si. Cacun hi hmailei a tampi um te lai. A herh ning pawn kan kalpi lai. Uh, ti zong kha van theihter kan duh hna i kha a si cun kan bia lei kan lut ṭhan hna lai. Atu ah hika an ummi uh, hika uh, Zoom chungah ummi minung pariat pakua kan si te. Uh, kan tlangtar ah khan van kir ṭhan u si law Sangling tha a tong. An thahnak hmun uh, CDF Halkha hmunpi ah a si. An thahnak a ruang an statement base in uh, an hawlpi a ṭheh ti kha a si. Nihin ni ah Sangling a khuami le uh, a chung le an au hna i bia an ceih tikah ah sorry uh, cu hlan deuh ah a thattu cu CDF Halkha i a ṭhui ṭhui Dunji hmun i anmah CDF Halkha i phung ning in uh, a va thlauhnak ah le cun tlaihnak warrant timi Phan Wayan in a va kalnak ah kuntluan in thahnonnak a chuakmi si ti kha an statement base in si. Sinain atu ni ah bia an ceihnak mi kong thong kan van theihnak ah le uh, Sangling a khuami le uh, a nu le pa sinah bia an cheih an chimmi hna ahcun an ceihnak ah uh, mipi nih hmanmi pehtlaihnak thilri kha mah duhnak in hman le hrawh le uh, sawksamnak a tuah a si ahcun thihdan pek khawh a si timi le cu dan he pehtlai in uh, a sual kawlnak in khan a thi ciami Sangling a ruak le uh, Pu Elvis nih a chimmi sital in kan la a chimmi bian kan question a thlarau kha uh, Pu Siang nih chimmi a ruhro le Elvis nih chimmi a thlarau kha van lak duak in tazan cuai bia an ceih. Vawlei cung phung ah kan theih tawnmi cu vawlei cung phung kan hngalh bikmi cu sualnak le sual a tuahmi le sual tuah a ingmi karlak ah biaceih a si tikah misual nih defense aa tuah i sualnak tuah ruang i a ing tuarmi hna nih uh, zei kan ti lai an intuarnak kong defend an tuah i reveal an tuah. Cucu biaceihnak pahnih lawng cu kan theih bal. Nihin ni ahcun cu bantuk cu si ti loin sual tuah tiah puhmi ruangah thah-nawnnak a tongmi, intuarnak a tongmi kha uh, a thlarau le a ruhro tiang kha biaceih ding in auh a tong. Cun khatlei in thil sining zoh lengmang tikah vanchiat ah asilole thinhan sual ruangah asilole i sum khawh lo ruang a cang rua tiah kan ruahmi palhnak a tuah sual rua tiah kan ruahmi pa nih a tuahmi thil kongah ceih si ti loin a tuahnak mi hrimhrim kha amah nih tuah loin khi van tuahmi hrimhrim a si timi pungsan in hihi cu amah hrimhrim nih a tuahmi si lo kanmah nih kan tuahtermi hi phung a buar ruangah hi ti a si ruangah kan tuahtermi amah a si ti lo kan phung le kan phai le thil sining in tuahnak nawl kan pek i a tuahmi tu si ti pungsan in khan biaceihnak le sulphawtnak in a van kalmi pinah hin An hin ni ah kan dohthlennak, kan ram buainak, kan ram dohthlennak le nunnak tampi a luangmi nuhrin covo, pumpak covo le hramhram nawlngeihnak a tlaitu hna dohnak i a cangmi dohthlennak kha a lingtalet piin kalpi in kanmah hi above the law. We are the law. Timi pungsan in thil a kalmi kan van hmuh tikah cucu cu mipi nih fianthiamnak hnga ding ca le hmuhthiamnak hnga ding ca kan van chimmi si tikah cu kong he pehtlai cun van lut ṭhan u si law hika i Zoom i ummi kha pumpak cio nih khan nan ruahnak le nan hmuhning kha van chim ṭhan cio tuah hmanh u step by step in. Uh, ko ai thei maw? A thei a thei. Via a hram thok kha ka ka umnak kha hmun ram lo ca khan via ka ka Facebook o via ka camera kha ka van ong kho deuh lo lo mu. Uh, mui lang lo khan ka rak chim le. Via kan dothlennak ah hin ti uh, 2021 in ai thokmi dothlennak kan thok ning kha cu kei cu uh, via kan rak thok ah khan cun a vei ngai uh, mipi zong kan rak a lungsi ngai ko. Asinain tlawmpal kan van kal le zeidah ai a si ti ahcun mah hi Sangling kong he zong cun a van i pehtlai uh, uh, pah ko nain ve. Khi ralkap bu kan ser tikah sikan a nei lomi ralkap bu mu uh, Bu Chaung Aung San nih a rak timi cu uh, ဒီတိုင်းပြည်တပ်မတော်အတွက်မဟုတ်ဒီတိုင်းပြည်မှာစီကံမရှိတဲ့စစ်တပ်ရှိနေမယ့်အစားဒီတိုင်းပြည်အာအဲ့ဒီတပ်မတော်မရှိတာကတိုင်းပြည်အတွက်ပိုကောင်းတယ် rak ti. Chim duhmi cu ralkap ralkap bu kan ser tikah sikan a nei lomi ralkap bu kan si ahcun kan mipi hna caah an re kan si. Kan mipi hna caah uh, mah temro kha mah ralkap kha an um lo kha a ṭha deuh. Kha Bu Chaung San nih rak chimmi si. Phung a zul lomi le Ah, ah, ah. sullam ning tein a um lomi ralkap bu nakin cun ralkap bu a um lomi mipi kha kan him deuh ti kha a Si sullam si si si. ti ko. Ah, ah, ah. Le Bu Chaung San nih mah bia kha rak chim tikah ka hi chim duhmi cu atu ah ah vei ah ralkap sikan a zul lomi ralkap zulhphung simin sikan a zul lomi comment zong a ngai lomi ah atu ah ah Chinland Council le van kalpi mi one budget in kan kal lai, one unit in rel, rel kan tu lai, one comment kan kal lai timi zong ah ai fonh duh lomi cu bantuk ralkap bu kan umnak chak cun kan um lo kha a ṭha deuh cang. Cucun sikan a nei lomi ralkap i sikan an neih lo cun a dih. Cu ralkap cu a um lo kha kan mipi Chinmi kan mipi ca zong a ṭha deuh cang. Cucu cu mipi zong nih kan i fian hau i cu bantuk ralkap bu cu kan support ti hna lo i kan dihter zong kha ve a herh cang ti kha ka van ruat ngaingai. Cucaah cun supporter zong kha ve ah hi ramleng lei deuh kan si ko caah chimmi cu ve ah ram chungah thil chuak kan neih lo caah ramleng in support nak thawng in ve ah khi a dir khomi an si caah mu ramchung i kan ralkap hna kha kha zong kha biatak deuh tein ramleng i supporter zong nih rak ruat tuah u law sikan a neimi ralkap an si ṭung lo mu le zulhphung le vei ah comment a ngaimi ralkap bu an si ṭung lo ahcun cu bantuk ralkap bu cu an um lo ah a ṭha deuh cang ko lo maw Bu Cho Sang nih a rak chimmi bia kha timi ti zong kha ramleng mi supporter zong nih van kan ruah piak te tuah u law ti kha ka van chim duhmi te si ka lawm ngai. Siseh, a dang ka teh. Keimah ka chin to lo. Na ka cun. Okay, short to the point mo. Ah, velo se. Ah, kan chim lengmang mi keimah cu kan dothlennak a hram thok tein a kal hlan lio ah hin tha a pe ngai mi ka si. Donation zong a rak kawl piak mi ka rak si le eh kan CDF hna zong hi ṭha te tha a pe zungzal mi ka si. Asinate kum a von sau a von sau tik an kal mi ka zoh tik ah hman ti lo ka ti le tu hnu a tawn mi ka si. A ruang cu atu i kan upa nih a chim bantuk ah khan one comment one army kan kal hlan lo chung popo cu kan nih kan Zophei ram tiang hmanh khin a lak dih te la. Lungrual cu thil teinak ti si le cucaah CDF Sporting Committee zong khi nih khin cun an nih zal chungah piate chim ko cu mu an nih zal chungah lutnak paoh Ti khakha cu lengcung tlang khakha cu topic dang kan kal te lai tu zan kan topic cu Sangling a thihnak kong le CDF Hakha i hruaitu hna nih an biaceihnak kong i a van cangmi te khan van lut kho lo te. Mah kan upa nih a van chimmi kong kha van beh chih ka duhmi si. Na fiang ko te. Mah caah cun zei khom si ah keimah cu atu zong hi ka ti tawnmi cu CNA hi kan ṭhawngter hau ka ti cang si. Atu kan upa kan naupa ka ti lai. Sangling a thihnak kong zong ah hin keimah cu kaa hngahchanmi cu Chinland Council nakin CNA ka hngahchan deuh. Mipi nih hin fakpi i CNA hi tha pe u selaw, ṭhawngter u selaw, ṭawng su i selaw, CNA CNF nih hin ṭha te hma a kan lakpi a si ahcun an statement chuahmi CDF statement chuahmi zong ka a hman ahohmanh nih a hman ti a timi kan um lo. An statement chuahmi le an thil tuahmi zong kha aa lo lo. I a tha kho a thi kho hnu in le ve lo khua i anmah a ruah an van tlumpi hlan i khi bia khi pathum i aa dang cangmi a si tikah khin ahohmanh nih kan zum ti hna lo. Cucaah biahmam a dipmi lamthluan kan zawh khawhnak ding caah cun tu nan chim bantuk ah khan ral kong lei zong a si zongah atu bantukin aa thuhnawhmi kong lawng si zongah khan CNA kan ṭhongter si CNA nih hma biatak te an kan lak piak i mipi nih CNA lei kan tong su hna si ahcun hihi annih nih hin kannih cu khi Kawl khi Kawl nih chan saupi a kan uk cangmi si le zei kan ti la fir le khu ti bantuk mu li le hrawhrawl khi thlaici a kan vormi si le mah khi a pui khi zeiti hmanh ah a pi khi a thi kho rih lai lo. Cucaah mah khi a fiang tein atu bantuk nan chim bantuk ah khan atu thil hman thil di kan phuan chuah lo si ahcun khi a dang CDF a ningcang tein a kal dingmi a kal komi hna kha a va neh dih hna lai. Cucaah aho aho a palh aho a ding ka ti na si loin hihi an thahmi kongka hi fianghlang tein mipi sinah a kan chim khawh nak ding ahcun CNA CNF tu thongter u selaw anni tu hi mipi nih tong su ko selaw i hngahchan ko selaw hi a hman thil hman a chuak ko lai ti kha kei ka zum ni si ka lawm. Seh kan lawm taktak lengcung tlang bia dik na chim kan i lawm. Kha conclusion le kan kal lai. Kan bia ah kan van kalpi bantukin Sangling thihnak lio ah zei Zacung Lian nih CDF Halkha i nawl a buar i holh a theh ruangah i cawnpiaknak in kut a luan sual in a thi timi statement in nihin ni an biaceihnak ah Public ve Communication Act kan ti lai te CNA nih 1997 i an rak chuahmi upadi hmang in Sangling a thi ciami a ruak Sangling a thlarau kha nihin ni ah taza an cuai. A chung le khar zong kha Sangling a thlarau le a ruak taza kan cuaimi rak ngai u. Nanmah nih appeal tuahnak nawl nan ngei ti lo. Kan chahmi hi the last option a si tiah an tinak mi kong he pehtlai in public awareness kan tuahmi a si caah cu kong he pehtlai in vei pakhat cio in conclusion caah kan chim lai. Pakhatnak ah keimah in a van langmi cu LVC, cu hnu in Pu Siang si, cu hnu in cun Salai Van Ni Lian si, cu hnu ah cun Pu Cung, Salai Ngun Cung, Ngun Ceu Cung si, cu hnu in cun Van Van, Salai Van Lian Uk kha kha a sin sin te nan mah in khan nan van vei ka van chim u law a donghnak tikah keimah nih cu vialte cu ka van fun dai i cun cun kan live kan donghter hna lai mu. Ya ka lawm. Tuni hi bantuk biaruahnak te hi ṭha ngai tete hmailei zongah um ṭhan peng selaw donghnak si chim ding tampi um lo. I tuni kan chim kan ceihmi pawl khi a va khika hmun ah a can ti hnga lo, a can ti nak hnga lo. Dothlen dothlennak hi ai telmi minung vialte mipi vialte thla zong cam usih. Kan lungthin chung zongah kan lungthin cio ah dothlennak ai telmi vialte cungah Pathian nih kan lungthin zong vun remh selaw remnak ding hnga caah teinak ralṭha tein hmai kan fong peng khawh nakhnga miphunpi kan dihlak thlacam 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 peng usih timi te kha vun chim ka duh i tuzaan bantuk caan hi bantuk hmun ah kaa tel khawh ve caah lunglawmhnak tampi ka ngei timi kha vun chim ka duh. Kaa lawm. Ah, van pe pe colh ko lai e. Peng nih van sawm zong kha hau lem ti lo khan min chim cang ko caah. I tuzaan ah mah kha vialte kha bia kan van chim cio i kan chim ciami kong ah ngaihthiam hal ding tutiang ahcun ka hngal rih lo. A ruang cu mah hi cu ka chim ding a si cang ko, mah hi cu kan phuan ding a si cang ko timi kha ruahchih le timh ciammam tein a za cang tiah kan chimmi si caah khan keimah pumpak in tuzaan a ṭhumi vialte ai ka awh lo i keimah ka dirhmun ahcun ka chimmi kong ah khan mi zeihmanh ngaihthiam hal ding ka ngei lo timi te kha pakhatnak ah van chim ka duh i pahnihnak ah ka chim cia bantukin a zeidang kha cu kan chim dih cang an chim dih cang i atu tiang i ka lung i a buaimi cu zeidah a si ti si cun a nu le a pa a chung le khar an auh riangmang hna i biangaitu lawngah kan auh hna. Nan fapa a thi ciami a ruh le a thlarau kha kan nolh chap timi kan ti lai cu te. Kha bia ponh kha a si ko caah a fak tuk pahnihnak. Cun mah hi kong hi midang sinah nan theihter hna i nan chuahter si ahcun nan intuar ṭhan lai, nan cei lai, te ko nan fak lai an ti rih. Cucaah cun mah kha pahnih nih a fiang a sawhmi cu thil dik lo, thil ṭhalo kan tuahmi hi nan kan phozar si ahcun nanmah zong nan fapa bantukin nan in ve lai ti kha a sawh duh ko ka hmuhmi si. Cucaah cun ralhrang in ka chim ngam. Hi kong ah cun thil dik kong ah cun aho huat le huat lo ah khan ka kher lo. Cucaah ka chim duhmi point taktak cu atu caan ah zei bantuk in kan supporter nan si ah a sit le a tu e Hakha sit le khoika sit kan si zong ah nan si zong ah khan van chim ka duhmi cu hi kong ṭha tein ruat hmanh u. Hi kan hngalh ko bu in kan dirkamh rih i kan i theihter lo i ka si ahhin cun zeitluk dah hmailei kan tuar lai ti van tuak u. Cucaah cun hi kong ah hin hi hnu ah kan tuah ti nak hnga lo ti kha Kawi nih van chim i kai hrawm ve ko. Asinain keimah pumpak nih cun hi a cangmi hi kan phisin ta lo si ahcun dihter ka duh lo timi kha si. A ruang cu khiti men hi a thi vawlei lamh chan ti bantukin van nang nuai luklak in khiti van kalpi ding kha a si kho lo. Cucun a ruang cu nu le pa hmanh khuami hmanh biachimnak nawl pek lo i an fapa a thi ciami kuan li in an kah i lungdiriam cikcek i a um cang an tuah to cang hnu i chimnak zong ngeih lo i an fapa su an puh chapmi a thimi cung i ngaihchiatnak hnemhnak bia hmanh si lo i sual hei puh chap i nu le pa khumi hei au hei ngaihter timi khi ka tuar ka khan sa tuk ngah lo a fawi lomi thil si. Cucaah cun kha midang sin nan chim si cun nanmah nan in rih lai timi bia a van i chap rih. Cun kan a fiangmi cu thil dik thil hmaan tuah hna seh law kan in chimhmi hna bia hi mizapi sin va phozar u mah hi hi kan tuahmi a dik ko tiah an khi an i vun khan ngam ding si. Nan chim lai lo an ti caah nan thuh nawk lai an ti caah kan sual kan palh hi kan phuang hlah u ti khi si ko caah khan cucaah cun mah hi kongkau tu hin cun kan mipi vialte aho aho kan siah thil dik kan duh kan ṭanh. Hi kong ah a phu a zei ti um lo. Asinain lutlai hna nih hi an tuahmi plan hi a voi khatnak an kalpi khawh i an awngmi si ahcun Chin hriamtlai phu 18 nih i cawn cio hna seh law dah kan thi la van nolh hna seh te. Cucaah cun mah hi tu hi cu atu te hin kan kherhlai bak i kan phozar bak i a hliahcang kan phoih bak i a kha a tuaktantu le a tawlreltu minung kha fianghlang tein kan i phozar hi kan chuah hau. Hi kong ah ka chim rih lai, ka chim chim lai donghnak si caah hi kong ah Chinland Council pi kha na um ko caah chungkhar nih a lungtling lo bu pin Hakha CDF Council nih an chahmi kha hei amen ve si si ahcun kha zong kha mipi nih zeitik man zum ti lai lo i Cucaah cun Chinland Council tiin na au lengmang mi ka ka tang ah cu bantuk pheizat an um ti na hruai lengmang mi nih kha bantuk thil a tuah na hmuh hrek hruk ko mi kha mati dalulu han sawng pungsan na um si ahcun Chinland Council pi man hi Chinmi caah zumh a tlak lomi a si lai ti kha a si caah hi a sasawh in dihter a ngah lo. A dih dongh tiang an nu le an pa nih an lungtling ning tein Chinland Council tiang an phak pi i an phak an ap duh hna lo si ahcun hi tuahsernak hi hramhram in thah lai nawnnak kan miphun nih dothlennak ah si loin nami abu pakhat nih thah bantukin an cawlcang timi kha mipi nih an pom lai i kan pom lai kan ruah lai timi te kha hi kong ah tuzan caan ah a donghnak ah van chim ta ka duh tampi ka lawm. Donghnak lei van si. Mi hi kong he pehtlai zong in part 1 part 2 ti zong khin kal ṭhan khawh si i a dang kan miphun dang kong zong kal khawh ṭhan khawh van si. Tuzaan bantuk biaruah hi ho ho caah kan chim ti si lo i kan miphun nih kan tonmi, kan tuarmi chiatnak, ṭhatnak si ah dingthlu lairel te a zum a biami a kalmi miphun kan si bantukin hihi a kal sehlaw i zul seh kan ti caah khan tuzaan bantuk i kan van langhnak kha si le aho aiawh kan awh lo, khua zong kan aiawh lo. Kanmah nih kan lung ummi te kan miphun ah hiti bantuk in kan tawlring ding si, mi bantuk hi kan zoh sawh ding si lo timi kha kan ruah cio i kan chimmi si ko ti kha hmasa kan donghnak lei van chim ka duh. Le hi kong kan tonmi ah point pakhat i van chim ka duhmi cu ka bia hnu ah ka chim cang nain van nolh ṭhan dih ka duhmi cu hihi a thumi kan theih komi a chungah a thu a maanmi a um ti kan theih komi a thu a maanmi kha lau sih law hlonh colh u sih law kan kheng zong hi ṭawl colh u sih law cucu nih cun kan miphun dohthlennak kan tuahmi zong hi sullam ngeihter lai i cucu kan thuh nawh peng i a thumi kha kan zoh sawh i kan hum peng i puan hna kan khuh chinchin si ahcun a thu thu chinchin lai i tholung he zei he chuah dih lai. Cucu ka chim duhmi cu kan dothlennak a thu mat dihnak le hmailei ah kan miphun dothlennak a kal khawh lonak ding a si sualnak hnga lo caah a thu mi a chungah um komi kha lak in hlonh colh hna usih ti kha pakhatnak van chim ka duh. Cu ve bantukin a pahnihnak ah tu bantuk i Sangling a thihnak kong ah hin minung pakhat nih Zacung Lian hi an nih sawsawh i ti hi a lang. Cucu zeitindah na chim khawh ti si cun a takpum ah kuan li lut i cu kuan ai dang ti kha kan theih. Cucu cu cutu zeitindah kan tlaih khawh ti si ahcun kuan li ai dangmi cu aw kuan ai dangmi cu kuan li an kahnak i ai dangmi ahcun minung pakhat lawng nih cutin cun a tuah hnga maw? Cun a thilri te hna nam ah te pawl an tonmi zong hi Zacung Lian hi a nih in an nehsawhmi si ti kha a pahnihnak van chim ka duh. Cu pathumnak ah hihi hruaitu lutlai hna nih bia an chah ning atu ah upeng nih van chim tikah kan dohmi sual thil ṭhalo tiah kan doh cuahmahmi miphun ralkap a dirkamhmi kan si i cu bantukin nu le pa te hna ṭhihpheih i nu le pa te hna tlerhkhonh i kan chimmi kan ti ning in nan ti lo i nanmah duh ning si lo kanmah duh ning in kanmah nih thaw kan chuah ning in nan chuah ve lo i kanmah nih mit au hoi her kan tuah ning nan tuah ve lo cun ti bantuk tlerhkhonh ummi hi cu a dik lomi kan dohmi bantuk si caah hihi cu kan miphun vialte nih hi biaceihnak an tuahmi ah Sangling thihnak kongah biaceihnak an tuahmi ah a thi cia lila mi bia an ceih i an nehmi pa hmanh biaceih lo i Sangling a ṭape te a zultu te hna a hawikom te hna thongthlak i a thattu a simi an hawikom te hna hruaitu lutlai deuh hna thongtlak tlaih thongthlak si loin Sangling a hawikom deuh neihniam deuh hna thongthlak van simi te hna hi kan miphun nih fian dihmi si ko caah hruaitu hna zong nih mi hi thup hlah u. Cucaah cun nan nan neh cio lai i neh cio lo ding kha i zuam hna usih. Nanmah cio zong kanmah cio zong a neh lo ding kha zuam hna usih. Kan miphun nih zeidah a biapi deuhmi kan dohmi ral hi kalpinak dingah mi tu nih a kan donhnak ding hnga lo thil a dikmi tu a thu mi minung pathum a zapi te nan thu dih lai lo sihmanhsehlaw a thu mi a ṭhalomi ruahnak ṭhalomi minung pathum pali panga cu hrawng nan si lai. Makha tikah hruaitu lutlai kha chuah ko hna u, phuak ko hna u, amah kha zungzal zungzal in tedan tu pe hna u a nungmi tu kha tedan pe hna u si law a thi cangmi kha tedan pe ti hna u si ti kha tongnak chim ka duh kai lawm. Na thlarau le ruhro tedan tiran pok cu pek cu vawlei cungah um bal lomi tuanbia si lai te. Kei ah vawlei cung i ram ṭhawng bik US le atu i zuamcawhtu Taluk le Russia hmanh nih minung a ruhro le a thlarau sual biaceih cu um bak lai lo. Sinain tulio kan tawn cuahmahmi thil sinak kongah a um tikah khuaruahhar ngai cu si ti kha a lang i siseh Pu Pu Elvis na ruahning cu hnu in cun hika hin Salai Ngun Ceu Cung ruahning cu hnu in van van kha na chim ding um si le van chim ve ti law cun donghnak bik ah keimah ka chim lai cu ti cun hi kan live hi kan donghter hna lai mu. Tunai ah khan ka chim cang upeng. Eh, si maw? Okay, okay. Si cun Salai Ngun Ceu Cung nih van chim si law cu hnu in cun van van chim ding a ngeih si le van van cun lengcung tlang kha a chim ding ngeih si le tawite van chim ve lai cun hnu cun keimah nih conclusion ka van tuah lai mu. He siselaw tuzan hi kei hi ka chim bantuk khan hi kong hi chim zong kai tim bal lo. Cucun jet tuah zong ka duh lo. A ruang kei cu dothlennak ai pemi pakhat ka si, tei duhmi pakhat ka si. Cucaah tuzan ah khan conclusion bantukin ah sorry discussion upeng nih a kan sawm ve le atu comment tuahmi vialte mipi vial zong luh khawh si tiah open a tuah tik khan ka rak luh ve mi si le hi thil a can ka hin ka lungrawk taktak ka si. Hodah hlei ka nei lo a theih zong ka theih hna lo caah ka timi cu tuzan hin pianghlang tein te chim ka duhmi cu hi thil a can ka hin CDF supporter i Hakha CDF supporter i an hruaitu bik U Siang ka u te ka U Siang Siang Kung ka chawnh ha bia kan ruah ta hau U Siang ka ti cucun Pu Van Thawng chawnh le bia kan ruah hna ha tein tina ha tein bia kan ceih ha pa bik dirhmun nan si caah hi hi a poi taktak mi thil kan cang thah nawnnak timi can cang caah hin zeitindah khua kan khan ti la hi zeikhom si ralkap kan si ralkap cu phung ning tein a sual pa kha sual dan tak nan tuah hau ka ti hna le an pahnih an lungtling bak a si bak ka nau an ka ti a ka nau si ko an ti cucun bia kan i ceih tikah thil sining kong khan ka chim le kei nih cun kha vialte kha tampi in cutin khatin nan tuah ti nak hmanh khan thil sining hi fiang tein pa bik simi cun nan tuah la. A ruang kan dothlennak ah pa bik bantuk in nan si caah Hakha cu ralkap cu ṭhawng bik zong nan nei keimah zong kan uar tuk hnga. Cun hi thil hi kan ceihṭi hau hih ka ti le an pahnih te an lungtling bak. Thawng hmanh ah kan thlak ka nau. A muihnak taktak dalan chiah dok bak kan chiah an ti ko. Okay ka lungtling tuk. Kei ka hngahmi tu cu biaceihnak kha ka hngak an ka ti bantuk in mu. Tuzan ah kha bantuk biaceihnak ka theih ka ngaihchia bak. Ti bantuk cu minung ah nehsawh man nehsawh bik, thlanglam bik kan dothlennak a hrulhter lawng hmanh si loin hmailei kar a hlan te lawng a kar hlan khawh te lo ding a si lawng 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 in thi lonak a tongmi chungkhar zong nehsawh bak kai ruah. Cuacun ka u le hna, ku Siang siseh, ku Thawng siseh maw, nanmah zong nan um. Nanmah nih nan tuahmi si la lo ti hi zakhat zakhat ka zumh. Cucaah cun a bik in ralkap pawl Hakha CDF cu ka uar tuk mi hna. Ai pe bak mi ram ca tam tuk an thi cang. Hliamhma tuar zong an um. A ṭhawng bak mi nan si caah kha nan lu tlai pawl cheukhat i an tuahmi hi nan zoh sawh hna ding si lo. Mipi zong nih nan zoh sawh ding si lo tin ka ruah. Keimah zong ka zoh sawh kho lo. Zeicahtiah cu bantuk dingthlu rairel i ceih dingmi kha kan hngah lio ah kha bantuk chingchauh hmuh te thihpheihnak nu le pa tiang hi kan biaceihnak in dih seh hi nan tuah rih ahcun ti bantuk kha ka duh lo. Nan tuah lo cun kei cu kan chimh cang hna kha kan doh bak hna la tu ni thawk in kan doh hna la le nan duh lo le phone ka chawn u nan duh ding phone ka tong u Ready ka si. Kap nih mithattu le thi lomi pa kong ah ka dir lo. Kan dothlennak pi hi pa bik dirhmun nih nan hrawh sual la ti ka phan tuk caah a si. Nan theih ko te tu ah Kawl ralhrang nih a lungyin in a kan rat hnawh. Tilian thaw an tho. A kan pan thluahmah. Hakha CDF ṭhan ah tiang hmanh hngah awk ṭhalo um le nan ṭhial cu. Thantlang zong si tu ah ka chuahkehnak maw? Ka khua Thantlang. Atu hmanh ah khin zeitluk tiang dah kan nor rih la, tipi ral ma kan panh la, kan nu kan pa hmanh in hngilh ngam lo cu. Kha lio dirhmun kan dir cuahmah lio ah hi thil a canmi, hi thil kan tuahmi hi nan pehzulh lo i atu bantuk biakhiahnak decision nan chiah sual cun kei cu no bak nga lo. Kei cu zei ka si lo cu san ka tlai lo natein hi thil nan tuahmi hi nan rep a hau. A yukhanak nawl zong nan pek na hau. Cucun Chinland Council timi tampi nan chim. Chinland Council cu phu hleikua i tuahmi si. Kha cu kan biaceih bawi an um, hruaitu an um, kha sin kal se si ahcun kat khap lei nu le pa nih an lungtlin lo cun kalter u. Kha khan a herh si le mithat lai nawng pa nan timi zong kha a herh te lai zong pe ko hna seh. Pek ka duh lo mu ka chim duhmi cu a herh a si ahcun ralkap phung nih tuah hna seh. Atu nan kalpi ning cu kei cu ka lungtling lo. A dik bak lomi thil si caah hi thil hi chim zong kai tim lo, tuah zong kai tim lo. A bik in ka u le supporter pawl he cu nan ka dawt ve, kan dawt ve hna. Dothlennak caah zan hmanh it lo rianṭuan ṭimi kan si. Hi an tuahmi hi nan zoh sawh hna si cun ka ka duh lo ti kha tha tein kan chimh hna. Tu lawng ah dong la lo, a ra rih la. Tuzan ah CDF Hakha ka ti bak lo ti cu. CDF Hakha ka uar bak cu an ṭhawng, an ṭha. An cung i hruaitu cheukhat tuahsernak ṭhalo kha ka doh caah a si. Kha tuahsernak he donghter awk ṭha lo. Kan miphun tamai na tuanbia cang la. Tamai cang lawng hmanh si loin kan dothlennak atu kan tuahmi a hrulh la. Ai thei bak mi si. Nan nau nan cawn la, an kalpi rih la. Kan nu le kan pa thlakam nan um ka chim cang kha oi tam tuk nolh ti la lo. Cucaah cun hi decision nan chiah lo nak hnga nan rep a hau, nan tuah a hau. Hi decision hi a palh sual i tuzan hi ka theih ning i thil a dik lo cun kan chimh cang hna ka nawl rih la. Kawl holh cun du tho pi tawng pai me. Ka khup kai bilal kan nawl hna la. Tangka nan ka liamter ding si ta za ka cuai u ka liam la. Ka ngamh bak. Natein a si ko mi atu dirhmun a si ko mi bak nan dirpi rih si ahcun kan doh hna la. Tuni thong kan doh hna la, zungzal kan doh hna la. One Army zei kong ka chim la lo kei cu. Nan decision kha mataya tu ci ti si cang. Ngah ti lo. Tuacun za zong a tlai cang. Tuzan ah hin timh ciammam tein ra mi zong ka si lo. Di di khau a bia ruah ding hi kong ah te discussion tuah ding ah upeng invite a ka tuah ve caah khan ka hmuh ning statement an chuahmi le thil sining kha a ka piah ve i hitin si caah khan rak tel ve a ka ti. Kha caah khan kei cu a ngai ngai ti bantuk kong ceih ding man hi kai tim bal lo tein a dik lomi thil kha kan sawh ngam lo a si ahcun ya Dothlentu dik ralhrang kan cu si doh lo hau ti tuk ko. lo. Do ralhrang doh hau lo cu teh. Kan um ning si ko. Ralhrang doh hau lo. Cucun a dikmi thil kha keimah zong nih ka dirpi ve hau. Mipi vialte zong nan dirpi hau. Nan duh chung ka pa mu online comment te nan duh chungah eh zuri pa an ka si ka rel ve le ka dihnak khi chuak ka tong o ka khel lo eh kha tuk tak men nih khan hi saih khawh mi pa ka si lo kei cu. Kei cu ka chim bantukin nun ngamh mi pa ka si dothlennak ka luka hin ram caah thih ngamh mi ralkap an um bantukin nun ngamh mi pa ka si ka ti. Cucaah cun nun ka ngamh. Nan duh cu ka tong u. I ton face to face. I'm ready. Nan duh phone call. Nan duh bak ka ton khawh ka si. Cucun ka u le vialte supporter vialte kan chawn rih hna lo. Tuzan ah hin hi discussion kan tuahnak ah ka rak chimmi hi nanmah bak hi ṭuanvo nan nei. Nanmah nan tuahmi si lai hi zak zak ka zum lo caah kan zumh ve mi hna kan dawt ve mi hna nan si caah a bik in Hakha CDF kan dawt tuk hna. Thawngmi nan si. Thazaang zong nai cemmi si, khuapi bik nan si, pa bik nan si. Pa can pu can ah dir kho ding nan si. Cu nih nan hruaitu cheukhat thil tuahmi hi nan amen sual la ti hi ka phang tuk. Cucun thil a dik mi a chuah khawh hlan lo ka dir la. Ka kha tuzan ah ka chim duhmi siseh law a zeidang kap hnih thahnawnnak chungkhar le thih lonak chungkhar mi le kap hin zeihmanh kai patat lo. Ho he hmanh kai san lo. Zei phu hmanh ka san lo. Keimah Ngun Ceu Cung nih thil dik ka ṭanh hau dothlennak ah ka luh ve caah ral kan tei khawhnak ding ca cun kha bantuk kanmah chung i thil ṭhalo thah nawnnak lohcian tatphet hmuh bantuk a simi kha a hliah a cang tha tiin kan kawl hau. Cu kan kawl hlan lo paoh cu a zeimi zong cu kan tei la. Dothlennak mei cu hrawh bak ding si ka ti. Kha kan tuah ngam lo si cun kan hrawh bak ding si. Minung hlan tang ah khe ka pu a ba a ba a ba ti ti. Nangmah tang te kan um la kan kan dir ko kan ni cu. Bawma bawma Na ding kan si ko hruai lo hei ti. cun kanmah le kanmah kan i that dih cang hi. Nu le pa zong nih a kan tih cang. Tiin a bah tang te kan um i te Kawl ralhrang lu nih hin a kan hruai i a kan auhcho i a kan thing khawh deuh ding hmanh hi ka ruat cang. Cu ka topic cu tuah a Hakha CDF kong ka chim lo. Hruaitu cheukhat pawl kha kan timi hna si. Cucun supporter ka hawi le vialte ka u ka nau Pu Siang tel in na min kan kir nai maw? Pu Thawng na um ko. Hi thil hi na zoh sawh hlah u. Hi ti hin daihter hlah u. Nan daihter sual si cun ka kawi kha ka ral ah cang timi kha cang la ke zong nan ral ka cang bak ve la timi kha tuzan ah speed pek ka duhmi si. Ka vial ka lawm eh. Ok, siseh, Pu Ngun Ceu Cung hi 2007 na thong khuin uh, Shwe Yong te pei ah khan ti Kale te ka tu i sianghleiruun pakhat a rak si. Kale te ka tu i Shwe Yong te pei i hruaitu kha keimah le Salai Van Nun Ham le atu ah Dr. Van Nun Ham kan ti i ti uh, Salai uh, Cung Lian kan si. Hi lio ah tak tein a rak i pem pa a si. Ka theihmi si a ka theih. Miphun ram dinfelnak tlukruannak caah a sining a rak pe ngamtu pa a si. Kan rak i pek lio ah ruahchannak kan ngei lo. Kan mipi nih dinfelnak le tlukruannak le a dikmi lam cungah an kal khawh nakhnga ca tiah kan university life kan pek, kan family life kan pek, kan self opportunity kan pek dih i kan rak tuah. Cu lio ah hruaitu ka si lio ah biatak tein a rak i pem pa a si ti kha ka van langhter i nihin ni ah atu kan tuahmi ah hika in a rak langmi Lengcung tlang in siseh, Salai Elvis Chan Hrang in siseh, Van Ni Lian, uh, Van Uk Lian, Siang Bik, uh, hika hin uh, Salai Ngun Ceu Cung, cun uh, Pu Kip, a dangdang tlangcung vakok. An zapi in Halkha CDF kan do lo. Halkha CDF ka ṭhiang ṭhun in hman in Sangling thahnawnnak kong le Sangling family cungah namnehnak, biachahnak an tuahmi kongkau ah mipi nih zeidah a cang, kan dothlennak hi zeidah a si timi kan hngalhnak a si ti kan duh cang kan chimmi si. A donghnak bik ah tunai voicemail te kha Pu Van Van Ni Lian voicemail kha hika hin na van langhter kho hnga maw? Na van langhter khawh cun voicemail te kha atu i an biachahnak te kha ti van langhter lo cun cun bia ka van phun lai i a dang cu kan chim dih ko rua. Keimah biafunnak in kan caan kan dongter lai. Na van langhter khawh hnga maw? An langhter lam. E. ယခုမရှိသူဖြစ်ကြောင်းနှင့် ဆလိုင်းတစုံရထွက်ဆိုချက်အရ ဆလိုင်းဆောင်လင်းသည် ပစ္စတိုလက်နက်ပါသည်ကို ပထမအကြိမ် တားဆီးစဉ်က သိရှိရပြီး ဖမ်းဆီးရာသို့ရောက်ချိန်တွင် ဆလိုင်းဆောင်လင်းက တစ်ခုခုနှင့် ပစ်ပေါက်ရန် ကြိုးပမ်းစဉ် မိမိအသက်အန္တရာယ်ကို ဖြစ်စေမည်စိုးရိမ်ပြီး လက်ဖြန့်ကာ သေနတ်ဖြင့် ပစ်ခတ်ခဲ့ကြောင်း၊ ဘယ်နှစ်ကြိမ်ပစ်ခတ်ကြောင်း သတိမထားမိကြောင်း၊ မိမိကိုယ်ကို ကာကွယ်သည့်အနေဖြင့် ပစ်ခတ်ကြောင်း၊ ဆလိုင်းဆောင်လင်းအလောင်းဘေးနားတွင် ပစ္စတိုတစ်လက်ကို ကောက်ရကြောင်း ထွက်ဆိုလိုလေ ဆလိုင်းစုံပြန်သည် သွားရိုက်ခံရသည်မှတပါး တခြားကိုယ်လက်အင်္ဂါတွင် ထိခိုက်ဒဏ်ရာမရှိပါ။ ထို့ပြင် တရားလိုပြသက်သေထွက်ဆိုချက်များအရ ဆလိုင်းဆောင်လင်းသည် ခုခံခြင်းမပြုခင်မှာ ဆလိုင်းကျုံးရန်ပစ်ခတ်သည့် ကျည်ဒဏ်ရာလေးနေရာဖြစ်သော လက်ခုံးပွင့်ထွက် ရင်ဘတ်ကျည်ဝင်နှင့် ဦးခေါင်းနှစ်ချက်ကျည်ဝင်ဒဏ်ရာများဖြင့် အခင်းဖြစ်နေရာတွင် သေဆုံးကြောင်း ပေါ်လွင်သည်ဖြစ်၍ ဆလိုင်းကျုံးရန်ပစ်ခတ်မှုသည် ခုခံကာကွယ်ပိုင်ခွင့်ကို ကျော်လွန်ပြီး အသုံးပြုကြောင်း ပေါ်လွင်သည်။ အမိန့် ထို့ကြောင့် ဤအမှုတွင် တရားခံ ဆလိုင်းကျုံးရန်သည် CDF Hakha Central Council စစ်ဥပဒေပုဒ်မ 49 အရ လူသတ်မှုကို ကျူးလွန်ကြောင်း တွေ့ရှိပါသဖြင့် တရားခံ ဆလိုင်းကျုံးရန်အား အမြင့်ဆုံးထောင်ဒဏ်ဖြစ်သော အလောက်ကျတဲ့ထောင်ဒဏ် 10 နှစ် ချမှတ်လိုက်သည်။ ထောင်ဒဏ်ရက်တွက်သည့်အခါ ဖမ်းဆီးသည့်နေ့မှတွက်ပြီး 12 နာရီ နေ့တရက် ညတရက်ကို တွက်ပေးရမည်။ ဆလိုင်းဆောင်လင်း တရားမဝင်ထားရှိသော M4 သေနတ်နှင့် ပစ္စတိုတစ်လက်ကို CDF Hakha ဥပဒေအရ သိမ်းဆည်းသည်။ တရားခံ ဆလိုင်းကျုံးရန်အား စစ်ဘက်ဆိုင်ရာ သီးသန့်ထောင်တွင် ကျခံစေ။ Na thei ko lo ma? Thei kha a van chimmi ah khan bia chahmi ah khan te CDF Hakha i General Secretary kha Sangling he buainak a chuah ruangah a kut luan i meithal in a kah caah Salai Za Cung Lian timi CDF Halkha i General Secretary kha upadi aya in kum 10 thong ti si. Kum 10 kha chunzan kan rel piak lai i thong kan thlak lai ti si. Ke kha kha cu upadi in anmah nih an ngeihmi upadi in taza an cuainak mi khukhan kakui pain le sang sangling nih a lehrulh caah mah te i ven run i runvennak caah a kalpi caah timi kha an biaceih bawi nih a van relmi biaceihnak kha si. Kha a si ahcun tuan deuh kan langhtermi upadi pumah mipi pehtlainak a hmuh he an timi pinah khan khatlei in Zacung Lian kha self defense caah Sangling a kah ti kha an ti. Hika in huap in kan zoh si cun Sangling kha Sangling nih khan Zacung Lian kha Zacung Lian kha a van doh, a van lehrulh, a kut a van thlak caah Zacung Lian nih self defense a ngeih caah ti khi si. Kha a hmasat bik i analyze ka rak tuahmi keimah pumpak pheici ka rak tuahmi ah kan zoh usih law Sangling a takpum ah a kut pakhat a hmailei hmaitonh in danya a sirlei pakhat danya a hnulei pakhat a hnulei pahnih danya ti Zacung Lian nih a kah nak hnga ding caah a hmailei va kap selaw a sirlei a va tli hnga i a sirlei in van kah ṭhan hnga a hnulei van tli ṭhan a hnulei van kan kah minung pakhat nih kah khawhnak sining a ngei maw? Cucaah cun Zacung Lian nih self defense a hmannak hnga ding caah le Sangling nih upadi a chuphoh an timi hoih in atu i taza an cuainak mi pohma sekhun titi zeizat si kha titit lima CNF CNA nih tathong kuya kuse khun i se upri in an rak piah ṭhanmi Phundang a chim cun tleicia Pu That Ci Tayayi Ukatha i a rak tuahmi upadi in taza an cuai. An cuaimi cu a thi ciami Sangling a ruak le a thlarau. Nihin ni ah Sangling nih a sual i public communication kong ah a palh si cun Sangling na palh tiah hal CDF Hakha nih bia an ceih ding si hnga. A ruang cu Sangling cu CDF Hakha member in a thih tiang ah khan kan hrawh lo tiah kam lo nih president nih Hmawngtlang khua biaruahnak ah siseh pei ah a chimmi bia a si. Cun Halkha CDF Halkha i member pakhat a simi kha a nun lio te ah ṭha tein biaceih khawhnak nawl an ngei. A pahnihnak ah public communication he pehtlai in telecommunication act in a si si ahcun zei ruang ah dah an thah lio i statement an chuahnak ah building kong ah statement an chuah. Building kong si cun building kong ah tlai hna selaw dantat hna seh, sual phaw hna seh, Sangling a ding kan ti lo. A sual phawtnak kha a nu le pa le a khuami le mipi nih cohlan ding ah kan dothlennak cu dingfelnak he kan dirpi. Building a ṭhehnak kong ah tiah statement an chuah i nihin ni ah taza an cuainak mi cu public communication in si. Degree an chiahnak mi cu an CDF Halkha i GF nih self defense in meithal in a kah. Cu bantuk cu atu chan i 21st century ah Hi tluk pehtlaihnak a sangmi vawleipi cu global, global village ti an timi dirhmun le upre phuntling kha kan hmai ah second paing ah kan tial khawh i vawlei cung i a rum bik le a ṭhawng bik le super power a ngeimi US, China, China, China le Russia hna le India hna hi an upri hmanh kan zoh khawhnak mi dirhmun i smart communication ah kan um lio ah khai bantuk menmen hin biachahnak tuah kha mipi hlenthawinak kha mipi dehcawhnak kha miphun ca dothlennak a tuahtu CDF Halkha pi dehcawhnak kha tuah kha thil dik a si kho hnga maw? Cucaah cun atu khi bantuk in biachahnak, tazacuainak, sualphawtnak kha a dik ko kan ti si cun kan dothlennak pi hi a dik ko tiah kan ruat kho hnga maw? Min Aung Hlaing kan dohmi cu Min Aung Hlaing le a ralkap nih 2021 2020 thimnak election 2020 November election ka a dik lo tiah an aupi len ca ana an ting. An tiknak ni cu na thong shit poi si pung aya an si. Nihin ni ah cucu kan duh lo caah hriam kan tlaih in kan doh. Halkha CDF chung in Sangling a tu le a nau le minung pathum nunnak a liam. Hmawngtlang khuami in. Khua dangdang in nunnak tampi a sawm in a liam. Kutke bul in chanchung mi mi bawn ti lo ding in a liam. Cucucu ralhrang nih Thawng kum riat phunghram i tlaih in 2020 election a dik lo ti an ruah. Tlukruannak um lo ti an ruah i ana kan ting an ti. An tingmi dik lo tiah kan doh. Nihin ni ah Sangling cu an headquarter khi a sersiamtu le headquarter si khawhnak dingah amah pumpak phaisa le a nau le minung pali nga phaisa din rak dirmi headquarter le mipi caah nunnak tampi thapmi hna philhlonak Memorial Strong tuah ding in aa timi pa nih a tuahnak kongkau ah hawl na ṭheh tiah kan kah ti si. Tazan cuainak ah public communication kong ah ti si. Bia an chahnak ah self defense ti si. Cu bantuk biachahnak, cu bantuk tazacuainak in nihin ni ah thih lonak a tongmi Sangling a nu le a pa le a chungkhar hna kha self defense opportunity le right pek loin kan biachahnak hi ngai u law hihi last decision si hi pinah appeal tuah nan ngah lo ayu khan nan ngah lo kanmah nih thu kan in ti hna cu nan thu lai dir u kan in ti hna cu nan dir lai kan biachahnak hi kan biachahnak hi amen ti u kan ti amen nan ti lai cawl ti hlah u timi Min Aung Hlaing nak kan ṭihnung mi deuhmi ana shin tazacuainak le biachahnak in a kalmi dothlennak tangah kan um tikah mipi hna cucu amen kan ti kho lai maw? Cucu cu a dik kan ti kho lai maw? Nihin ni Sangling ah a si lo. Nihin ni CDF Halkha ah a si lo. Min Aung Hlaing kan dohnak ah Chin miphun nih equal right le self determination plus confederate kan khelnak ah zeidah kan i hmaithlak lai? Zeidah kan duh? Zeidah kan fight ding si? Dohthlennak timi cu a dik lomi le a hmaan lomi Tlukruannak um lomi dohthlennak khi a si hnga i cu dirhmun in a thi ciami Sangling a ruhro le a thlarau biaceihnak te hna miphun dothlennak caah pumpeknak le pekchannak ngeih ko bu ah A si kho lomi minung pakhat nih nincia bantukin zuan le per thiam in kah thiam hmanh sisehlaw khatluk in a dik fermi in a dikmi in kahnak hmuitinh a kheng kho ding a si lomi hmun thum le hmun li kahnak a simi kha minung pakhat nih daingkhan in sual i phawtter le tazacuainak le maimilhnak biachimnak kha kan tuahmi biaceihnak hi mipi nih zulh awk a tlak hnga maw? A bu ah si lo hi, a bu ah si lo hi. Cucaah cun tuzan kan chimmi vialte, kan holhmi vialte hi Sangling a hngal lomi tampi an um i Sangling a khuami a thei lomi tampi an um i Pumpak i pehtlaihnak tam a ngei lomi tampi an um na lakah hi bantuk biachahnak le hi bantuk tawlrelnak hi mipi nih kan zulh ko si cun a tang rihmi Zophei CDF chungah a tang rihmi Thantlang CDF chungah a tang rihmi CNA dothlennak chungah a tangmi Halkha CDF dothlennak chungah innocent people innocent person Sualphawt ding loin sual loin sualphawt a tong hnga dingmi mipi tampi an um kho rih. Cu zong cu runven kan hau i kan dohmi cu a ding lomi, a dik lomi rianṭuannak le uk nawlngeihnak kan dohmi si bantukin hi bantuk thil tuah hi mipi nih kan doh ding si ko hnga lo maw ti kha tuzan ah hi vialte nih kan langhtermi si. Sangling ṭannak si lo, Hmawngtlang tlannak si lo, CDF Halkha, Halkha huatnak si lo. Hi bantuk in hriamnam i tlaih in nawlngeihnak kha i hman zau in, i nuamhnak kha i hman zau in, I'm the, above the law. Keimah cu upadi cungah ka um. Hriamnam cu nawlngeihnak si timi ruahnak le Mipi dothlennak timi a thlalang ti kha i lak in nawlngeihnak i hman in duhmi kha phyoh ṭhoh tat sanit in kal timi kha mipi nih kan i fian in kan doh a herh timi kha tuzan kan rak kan rak langhter duhmi cu si. Cuahcun atu zan ah hin hika in bia a rak chimmi a rak langmi hna hi Sangling hngal lomi an tampi, Hmawngtlang pehtlaihnak hngal lomi a ngei lomi an tampi. Kan duh bikmi cu CDF Hakha kan do lo, Sangling kan ṭanh lo. Mipi nih a dikmi, a hmaanmi biachahnak, tlukruannak, kan dothlennak ah dingthlura le lairel kan ngeih khawh nakhnga ding ca kan tuahmi si ti kha kan langhtermi si law. Ka vial pinah khan kan van kan i lian chim ding na ngeimi um maw? Cun na ngeih lo cun kan live hi dih ter ko selaw ti. A chim ding ti lo peng. Siseh, cuti si cun tuzan kan live hi hitin kan dongter lai i hmailei zongah atu ah a popular bikmi le dinfelnak le dingthlu lairel a cang kho bikmi cu interview si ti lo. Hi bantuk discussion le uh, Facebook a si theng lo zongah news broadcasting le khi discussion hi a si. Kan rak tuah lengmang lai. Aho kha tonnak um lo, aho kha uh, dirpinak um lo. Biahmaan kan chim lai. Ka a hleice in Chin ram dothlennak le Union of Burma dothlennak ah dingthlu lai le kan hmuh khawh nakhnga ding ca le a herhmi a hmaanmi lam ah kan kal khawh nakhnga ding caah teinak kan hmuh khawh nakhnga ding caah hi bantuk broadcast khi kan ngeih khawh nakhnga ding i kan kan hmaithlak le kan hmuitinh si caah tuzan a kan ngaitu a kan zohtu nan dihlak upatnak kan pek hna. Sangling kan rat hlei lo, CDF Halkha kan hua hlei lo, biadik kan kawl, misual mipi nih sual phawtnak kan i hmaithlak. Cucu kan dothlennak caah siseh, kan miphun caah siseh, kan society caah siseh, kan ram caah siseh, damnak si lai kan zumh. Biadik a chuak lai ti kan zumh. Teinak kan hmuhnak ah lamhruaitu si lai kan zumh caah kan tuahmi si kha kan i upat hna. A phu kan ral lo. Mi pumpak zong kan ral fawn lo i, mi pumpak kan ṭan lo i, a khua zong kan ṭan lo. Biadik kan kawl timi kha pumpak ah rak kan hngalter u timi kha kan chim khomi si lo kha kan i lawm, upatnak kan in pek hna.